Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Pakai. Nangman chulai muna tanglou peh a, lhagao mei tihkong dinga, kanam pumpiu thalhenga, kanam sung uva, insung mi hijat nangin aphatseh a neipuilut uva. Tunia jong, banjom thei dinga, phat hoi phat pha neipeh jing kakipana min theng loupi kathangvah uvin ahi. Jani nikho a Pakai, counseling class lolhing tah neicheisah uva. Mi tamtah in nangma hinna thupha amuchen tah jeh in namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Tuni kin gon ho jong, nidanga neipui bang uvin tuni jong nangin nalhagao a nei-opkhum kit uva, phat hin mang ding nalhacha ahin, navahchoi la hin sa ding, ijakai kimangcha ding jouse, dokhang a tou keiho jouse kahiuvin kabonchauva nangin neimapui diuva, keima ho tahsa lungthim lhagao kaphat ho ijakai nakhut thah thah kahung kivopsah uva, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Kipa thuseina khat nei utin. Jani nikho chun counseling class vel 100 lhinna ahi. Masa Monday nilhah in pastor ho kikhopna jong lamkai ho, pastor ho taona lamkai ho koma counseling a khatvei beh pang ute ti, ken jong kana seiyin, request kana bol dungjuiyin, jani nikhon mi ijat ham khat pastor ho counseling a melmu in aumin, amaho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Kipa uve, san khut ana beng ute. Ale, tunia chulai muna hung khom ho hi counseling a pang khalou lai um vang. Counseling a kapang kha naipoi ti um uva le khut ga dom ta diu te. Counseling class in kajao kha naipoi ti sese. Hadam ute lungset in. Nute pate ho, enge aphatai kipa me. Thang chese akinei ahin, nute pate atamin. Tunin, counseling class a khatvei beh hung jao tete dingin tepna kahin nei uvin. Pathen thu, huhhingna thu, chule eiho Pathen kichehsel a Pathen lhachapu in eihilou ahin, ajao jouse, ajao nom jingin, avel vel ajao nom in hinla, ajao sa ho, hung jao ta hih uvin, ajao lou ho dingin phat peu te kiti a, amaho jao nom lheh jong kijaosah lou ahin, lungset tah a apang khalou lai ho itam thim nalai uvin, hung pang dingin avel vel itepna kahin nei uve. Pathen vahchoi la sa dingin Pa Ngamlal le aloinu chule nungah Momoi, amaho cheng phat kahin pe. Hello. Insung mite ho, nabonchauvin sun pha. Sun pha, damna imusah u i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Tuni phat in, kei le kaloinu in jong Evangelist Mangboi le aloinun asah u achal jing e ti chu Pathen thangvahna le kahin sahdoh hon ahi. Bible chang sei. Hello. Hallelujah. Hello, hello. Vana um ka Pa, ti la chu, tani kho shooting kan bol ban hon. Taona lai a, taona mun pi pen lai mun ai, achaina kan bol go sa ne. Pa Ngamlal le loinu, chule nungah Momoi le Pa Peter Mocheng kipapi u vetsahna khut ha ben ben kit ute. Pa Thonglen hi hung thei lou jeh in, ma khel ti dia ha Pathen vahchoi la sa dingin Nu Vava le Pa Mangcha amani hung kilha ding ahin, Nu Vava in asah masat ding. Hiche kah kiang seinom kan nei kit in, tuni chan gei in i kitho khom nau jal in, ngailut kibukim lou ho in i sah khom nau chu, achung jong kikhu chai tan, bang ho jong tua hi finishing avat in, tol plaster, chule electric fitting, chule fencing ho avat in. Hiche jouse jong hi ina kitho jing diu ti jong tepna kan nei na uvin. Chukit le kipah tah chu Pa Thangneo, lai in sapa hilou, laiya keyboard koina toh, laiya khat ho, mixer ho i koinau sempa ama keiho family in kanthon khat kan to diu ahi ti. Ama i kipapi u vetsahna khut ana beng ute. Kibukim lou ho hi, non het lou diu tu chana hi tolbung a lum ahi ve. Lai insung langa chom lou, langa chom lou. Evangelist nu in nei nu a pat na tol a lum nalai uvin. Chilang mun beh a vang khun kanthon kitopi hen lang, amaho jong special diuvin lum u le ti hi tohgon le ngaidan kinei ahin, hiche chu i bonchauva i pankhom diu kidei. Tuni in i pangkhom uvin, i tohkhom jing uvin, chule kauna hin thot jong umin. Nangho jouse chunga kipa thu kan seiyin, i jo tah uva ana pangkhom ding jong Pakai min in tepna kan nei uvin. Kanthon hen lang, donlam hen lang, acha nom, bol nom im jong le, i kijah to thei ti chu hetsahna le tepna kan nei hin tin, Pathen vahchoi la sa dingin, Nu Vava, an kou masapen te Pa Mangchan hin jop pai ngal in ti chi sung jong chun, chi sung chun, ei kiphal le khamkham, ana sep khom kit dingin toh, anunga, afel diu diu hon in donpi kit ding toh kan hetsah. Damna phat pha mantam tah eipeh u Pathen ka thangvah in, Pathen vahchoi la, Pa PS in asem nungah Momoi in asah Pathen vahchoi chimlou, hiche chu kahin sah ding ahi. heibohpi tauhen, ibonchauvin. Hello, hello. Oi, lha nem dim u na. Kipa umin tuni jong Pathen kouna o ti hi tulai tah a eihon inam miteu angsunga isap ging u le, an tahsan diu, an jop loi loi diu ideisah nau chu ahin, hijeh chun ken jong chutah kilhon chun Pakai kouna o aginge ti chu hin sei kit inge. Hello, hello. Hello, hello. Pathen in inampiu, eihoupi nau, eikou nau toh kitoh a Pathen vahchoi la kisem ho kisahdoh ji teng le nop chom in, adeh in, tunia hin sahdoh peh u nu Vahvahpa Mangcha kipapi vetsahna khut in beng ute. Chulai muna Pathen vahchoi la sa jing ho, adeh a aphat seh a, Pathen vahchoi la sa jou jing a taona pang jing thei hon, nungah Tracy ahin, Gollhang Tilalcha ahin, Pa Thonglen ahin. Amaho Pu PS lasip jouse amahon asah chai kei u ahi. Track kithum utin, amaho koma sadoh jiji utin. A track anit uva le nan seu le Pu PS koma hechat diu ahi jenge. Sum leu leu a sahsah u ahin, a track anit uva le adang le sahsah talou diu ahi. Pathen vahchoi la sa ding ho, ei kitepnau ahi o. Ibonchan nan ding ute. Doctor Pu phat ipeh diu ahitan. In dinsah thotho diu ahi. Najin navei a khat penpen chibai bol in lang, nang nahung jin anom chom e, Pathen in phatthei naboh hen tiu te. Pakai phai kati le, eiho dingin, eiho ding ati le, Pakai phai tin, ana sem ute o. Pakai phai. Eiho dingin. Hallelujah. Ibonchan tao le. Thupi dingin Doctor Hegin ama phat ipe tauve. Taote. Taote. Pakai, nachate nei lungset jal uvin naheng kipa thu kahin sei uve. Nangailutna kihet a, navil nahethem a, Pakai, nangma lungdei banga chon ding lungput nei a, sopi hija nahin puikhom jal in, amaho jal in jong naheng kipa thu kahin sei e. Pakai, tuni phat hi nangin phat nalah ding ahin, kanampiun, chilai hung ho ahin, online a ve ho ahin, khonunga hin ve ding ho ahin, kanam pumpiun, Pakai, ahet ding uva pha nadeisah ho, Pakai, nacha mangsa naseidoh ding ahi jeh in, Pakai, nangin phat jouse in loin lang, nangma manchah ding kahung kilhan in Pakai, angaikha jouse jong phatthei boh in, Pakai, agilou pa, isuboi thei ho jouseu Pakai, Jesu Christa min in kakan chom uvin, Pakai, nang kaphat u hi nalungdei bangin mangcha tan tia kabon uva naheng kahung kilhan a, Jesu namin a katao e. Amen. Kakivanna hi kidang nasah mai thei u hin. Kakivanna mukha naum u le nakhut tung u bou, hitia kivan hi. Amukha naum u vam? TV a namukha u vam, TV, YouTube? Amukha khat khut tung u bou. Talk show a chu namu chu na. Acha. Chutabang chea chu kahung kivan ahi. Okay. Hege. Hiche hi eipao a tulai khanga khaodip pon kiti hi. Na. Khaodip pon sila kahin sila hi. Ipi chu hile. Najou vam o? Najou vam? Speaker to speaker kimat hi mai thei. Hei phei u, hei phei u. Akisanel jong um hi mai thei na, kholou chu na. Amaho suboi thei kit talou chu. Nge. Henge. Najah thei tauvam? Najah thei uvam nungah te hon? Jalou na? Aja nai pouve. Hapena kape nei najah u hinam? Najah uvam? Hello, hello. Check, check, check. Najah thei uvam? Najah u tam? Okay, kipa ume. Henge. Tuni chan in talk show chu view jong 62,000, 62,000 in view ahitan. Chukal val in TV a jong chun akilha jingin. Kaseinom chu thildang ahipon. Thu kisei ho chu ipi ham ihet u hinam ti joh chu kahin sei, kahin doh nom joh ahi. Ipi chu hile, tuni kho in chulai a kahung din louna hi jong asot tan. Pathen in seh le neidong jing jeng uvin. Doctor Pu ipi dia phat nalah lou hitam, nahin ti jing uvin. Tampi hon. Ajeh um ahi e. Ajeh chu, kei jong mihem kahin. Lunggim thei, lungna thei, kingaise thei kahi, sopite ho. Pathen in eingailut dan u hi akidang in. Ken Pathen in eivil nau hi Pathen a kon mong mong ahi ti hi, gal kipat til a, May 7 nia kana het hita chu o. Athu kajah jah a May 8 nia chiva kalhun lut a kakikhol chen a, tuni chan geiya kadinpi a. Abang kom le kakhongai jia, dih hinam dih lou ham tia, Bible scholar ho kadoh jia, Reverend Doctor ho kadoh jia, Bible kaphet jia, ahi mong mong e ati jiu chu o. Tuni chan geiya Pathen vilna thu hi khatvei cha jong kipel kha lou chu mem. Athusei ho jong ban nei cha chal kha jing ahi e. Achuti ahile Pathen in, nahina na manchah ding ahi, ati a chu. Check. Pathen, nangin neipe hin, namanchah nom le, I'm okay, neimangcha in. Lhahsamna dimset nei kahin, thinglel kahin. Kalhahsamna hesasa neiman nom ahile, neimang jengin katia kakipeh hi. Hiche toh kilhon chun, Pathen in, chulai a, houlhacha ho koukhom dingin jong, ngansena eipeh in, lheithei chan a kalhei in, kaseitan, avel in seipong katin, chukal val a, lekhabu sun dingin ngansena eipe kit in, hiti chun. Pathen jal in, katoh gim pumpum in, ka imutna, kanopsah ding sacrifice bol in, lekhabu sutna jan khang khang in, pung 5, pung 3 chan gei jong kana tou ji e. Hijongle Pathen in eidinpi jeh chun khatvei cha jong kana khapoi, Pathen min kathangvah e tuni kho. Gal kipat a, til a pat a hi. Kanop nop kabol kadei deina kalhei, kakeng jong bong khalou. Buse jong kavei khalou hi, Pathen loupi hen. Hiti chu kilhon chun, sutkeu hilouvin, kei kakisong lel jingin, chulai mun thenga kadin ding hi, pastor ho dinna ding hi chu, kei dinna ding loupi chu, kahina jong kakihet hi chu. Doctor kahi chu, surgeon kahi chu, katha nom hi chu, lekha kasim nom hi chu, lekha publish kabol nom ahi e. Ken operation kabol a nakeng hung boh phat tengle kei kakithim pa ji chu. Nop kasa ahi. Chuchu kei natoh ahi. Chulai hung ding hi kei bol ding hilou hi chu. Hijongle abol ding dol ho Pathen in koukhom in ati ho chun ajamsan phat a Pathen in kei eimanchah chu. Hijeh a chu kakiphatlam ahi, kakiphatlam vanga chu kakijam got phat tengle Pathen in einungkai jiji a kanop dai mu, moto mo a eikoi ji a eidinsah ji hi. Anukha pen a chun kalunggel jouse, inam dinmun hi kagel ji tengle sopite ho. Pathen in chapang cha kahi vangin muntin gamtin eichotsah in, namtin toh eikipolsah in. Inam hi kakhut tabanga hi kahet ahi, koi chu koi ham. Asunga po houbung jong ipi hiu ham kahet chu. Thinglhang khochonga hung khanglen kahi chu, thinglhang khochong hin khodan mandan ahadan kahet chu mem. Tuni chan geiya hi, idinmun u kahet a, imaban diu kavet jongle, kichehsel a kimu a, kei hi jan tampi kaimut thei ji lou chu mem. Abang le kalhi soh ji chu o. Inam dinmun future hi kicheh val hi chu mem. Tuni khoa hi, news BBC navet phat tengle ipi nageldoh uvam. BBC a khu, jan hi khatvei ni chan a khu. Palestinian ho hi Gaza Strip a khu mi 61 thi u hita chu. Janhi news a chu janhi maimai a neh ding hetlou jeh a mi 41 nikhat a thi hi chu. Israel gam a sohchang hi sang val hung kile tau, exchange abol nauva chu. Sohchang ho chu ahung Israel hon ahin lhadoh Palestinian ho agam a hung kile phat teng le in u aholmo ta chu. Refugee camp a um ho jong agal anop dom tai tia in agahol le um talou hi chu. Sopite, hiche ho chu eiho dinmun ding chu mem, nahetdoh lou ham? Igalmiteu plan chu hiche hi bou chu mem? Annihilation kiti chu hiche chu hi chu. Tha chimit ding kiti chu hiche chu hi chu mem? Burma gam a Rohingya Muslim ho khu ipi tiu ham? Aung San Suu Kyi Prime Minister hilai chu ipi ti tam? Nikhat Buddhist ho khat, Rohingya hon numei khat asuse ti paolap a anei uva, akhol ahal chai uva, adel gam uva. Amaho hi Burmese mi ahipoi, kum 500 val cheng ho jeng jong chu Bangladesh mi ahi tia adel uva, mala sala akoi u hi chu o. Hiche dinmun chu galmite lunggel hi bou chu mem, nahetlou ham? May 3, May 4, May 5 a chu hoilang lang gei gam hiu ta ham? Phai a o den ho, o den tauvin, Lamka ho, Kangpokpi ho, Nagaland in lhung uvin. Lamka ho, tampi ho. Hapta khat kah a 10,000 ilhun u chu la, Mizoram ilhun u chu mem? Ihung kile teng ule in mun umlou ding hi chu mem? Hiche dinmun a um chu iti haimil thei u ham tuni khoa hi kanam mite ho? Ahile ipi dinga tuni khoa hichan idin jou ham? Eiho hatna hisah u ham? Inam sepai ho jong jam dinga ready hiu chu mem? Ahile ipi kingolsah uva tuni chan geiya chu kei hi neipensah sah u ham kati chu. Kakingaisel e sopite ho. Selfish u te tiu ham, eima ma ding kigel u ti le, ken koima siki jong kabat lou chu lekha kasim a pat a na. Tuni service kanei jong Pathen in eipeh soh kei, cheng khat siki a jong, degree jong kakichoh lou, koima bat jong kanei lou, kanei khamkham a, ka inkoten anei jouseu, ka u te hon eikithopi uva tuni kho ahi. Ka in family circle tilou a, ka paneo ho chan geiya bat kanei lou hi bou ve. Kei selfish thei kahi chu, ka hinkho hi nom lou ahi. Thinglhang kho chunga loi ching bong ching a lekha kahin sim hi chu. Tuni hoa kanopsah ding kakinopsah thei hi chu. Ahivanga tuni khoa Pathen in eivil nau hi thupi behseh a. Chi, inam eingailut nau hi kidang behseh a, chi, iti ken kajamsan thei ding ham na. Kanopsahna ding ijakai sacrifice kabol a. Hijeh a kasei a, kadin a, kiphalam sasa a. Pathen in kicheh selsel a eipao a eihoupiu chu kalval a jong. Thil kidang tampi eibolpeh nunga jong. Aning lang ivet uva ingong vai putput u chu ipi soh mong hen eikitiu ham. Hiche chu kei hi mingol kahi ham, chulai a kadin a kasei ngai ngai kum hijeh a kasei ding ham kati chu. Hapta masa jong chu tichun, phat naman ding ham eidong jijiuvin kakiphin ta chu Pathen henga. Pathen, ijakai bol thei nen. Sei ding a neipeh jouse kasei chai tan, seibe ding jong kahe tapon. Anukha pen in, YouTube TCN a gatou in natin gatou in. Mi jousen ave in, thugil jouse hetauve. Chua lung kikhel lou te chu ken alona jeh kahe deh poi kati. Kakingaisel chu. Ahivanga phat hung che tan. Tuni a hivang hi kadin lou ahile Pathen in adin teitei ding. Lunggel eipeh jeh a chu jam thei deh lou a Pathen in ngailut jeh uva eidinsah kit u ahi. Sopite ho, ka talk show bol a kamin phah ham kisei phatna kasei hilou ahi sopite ho. Chua thu kisei ho, hu, thutah ngen hi chu. Nangaisau jongle thah ngai tau, sumil hih tau. Chulai a kasei lah a khat chu ipi ham tile, MBBS, kei jong doctor kahin, MBBS line chu ka line ahin kahe chen in. Gal um a pat a hi 2023 a chu MBBS seat hi thinglhang mite dinga 95 reserve um lah a chu ko bou ikilo jou hi chu. Ningkum a 17 bou ikilo jou. Tukum a ipi ti kitam. Manipur in Medical College li anei vanga chu CMC bou eiho a ichan thei bep u hi chu. Chuna hin CMC a dinga lhing hi a list kavet a hile 14 vel bou hi kit ta chu. Thinglhang mi seat 95 lah a chu 14 bou MBBS ilah uva hile ipi ti ding. 70 val, 80 val chu isopiu Naga teu chang kit tau chu. Jan hin jong naote khat in ahin call in, Pathen lungsetna jal in, keima insung, Lhungdim insung a jong mi ni kalolhing uvin, tu chunga chun. Khat chu agetna ahung in, agetna ahung nu chun CMC amu tan, a rank chu kavet a hile. Top 10 sunga hin eimi koima um jou tapouve sopite ho. Ama hi eimi la dinga agetna hi vanga chu, All Manipur thinglhang mi reng la chu 40 lang lhung phai. 40 reng sunga chu mi get ho bou chun reng ila, i um jou tina hi chu. Hichun avetsah chule, i genthei nau, i hahsat nau hin, i chateu lekha sim jong asukhai tina hi. Keiho phat laiya chun, Pathen loupina ding seileng, kei phat a chu 2003 kum a chu kei hi Manipur a thinglhang mi la first rank kahi in. Aban kum kit a chun Doctor Jamkhopum first rank ahung kit e. Eimite chu first to third kha chu kium jing ahi. MBBS kasim sung hon jong topper chu khat lang ho sanga eimite topper kitam jo ji hi. Ahivangin tuni khon i genthei nau ho set behseh tah jeh a chu i result uva jong het thei ta chu. Ahi chu chu ipi ati le nangho van hoi tah tah na kivan uva, nom tah tah na imut uva, nabol ngai ngai nabol thei ham kati hi ken vang. Tuni khoi jong kavan chi hi, kavan sil dinga kilom pen a kagel ahitai. Coat suit, suit jat jat kanei e, ka locker a. Ahivang ipi kabol a chi ka ham sopite ho. Kalunglatna hi. I dinmun u hi, na behseh hi sopite ho. Tahsa mihem dol a, lunglhah dan in thi kingaisih thei chu. Ahivang anat dehsetna chu ipi ham itile, Pathen in hibanga i genthei nauva, donse louva i koi louva, i hung vil uva, i hung dinpi jing u hi, ibola i kinahsah mo uva, i not thap thap ham ti hi kanatpi hi. Gal a chun mi jouse, jat dang dang jong agenthei nauve hijongle, eiho, ei dinpiu Pathen hi, kidang val val. Kanam miten ipi dinga chi not thap a nakoi koi ham ti hi, kanatna hi. Sopite ho. Asei jeh jong kahe ji poi. Tua hi, kanaonu khat jong chu BDS amun, JNIMS a appointment amun. JNIMS lou chu, eihon, heart doctor jilna di Manipur a, JNIMS le RIMS tilou adang umlou chu, Lamka umlou ahi jeh a chu. JNIMS a kilah vanga chu, JNIMS lut thei diam, lut thei lou diam ti question hita chu. Kilolhing a seat kimu, ahivanga kakila thei lou ti chu iti nat hitam. Ei sanga themmo jo i nung langa ten, i neh ding a kila i mit chang ta a. Ahahsa e sopite ho. MVYO, thilsoh khat sei kit tang kati, chuchu, eiho lah thilsoh in lau hitiuvin. Medziphema kiti hi hoilai ham nahet uvam? Medziphema hi nakhut dong uvo. Na, Dimapur phat masang, Nagaland. Na, Nagaland a i sopi ho jong i geldoh jiji u ngai e. Amaho thusim jong themkhat sei ute. News sim hon nahet diu hi. Latest news u ipi ti ham tia ahile, Molvom kiti hi Medziphema kona kilometer 5 vel hi ding kagel e. Khatvei gari katol khel in Molvom sunga kagel hei lut e. Chuchu Molvom kaphah na hi. Molvom a hi train station bol ding government in plan abol chu Medziphema kiti hi Angami ho. Agam nei, Kohima district gam nei te tiu te. Amaho hausatna hi, lalna hi. Amaho chun Molvom chu government in railway station dinga ahin gon phat chun, ayengse tauvin, Molvom hi Medziphema noiya hi. Molvom train station ti talou ding, Medziphema train station tiu te tin lunggel anei uvin. Hinla, Molvom a chu kum sot tah ana kicheng tai ho gam mong mong ahi jeh chun agam mite nom tapouve. Anop lou jeh chun khat ho hung hahem tauvin, ayengse uvin ipi bol uvam. Molvom mite chu ahin sugenthei tauvin. Molvom a kona Medziphema chu town ahitan, kholen tah ahi jeh chun ache khon nahet ding uvin. Nom tah ahi, mun nom tah ahi. Chulai muna khosunga cheng ho jousen, Molvom mi jousen, pung 12 kah sunga hi Medziphema town nadalhah diu ve tia khatvei nia chu thusoh abol u ahi. Hiche hi Medziphema Village Youth Organization hon thusoh abol khum u ahi. Hiche toh kilhon chun Kuki Community Medziphema Town kiti hon meeting akouvin, bol thei thei abol vang uvin. Ahuhdoh jou deh pouvin, in 12 chu jan hi chun Molvom langa kile tauve. Molvom khoban chet a, eiho mi kho mama Bungsang kiti khat aumin. Bungsang kho chu Angami ho kho kom chet ahin, Angami ho kho chu Rajophema kiti ahi. Amahon jong khomite koma mo vale le hih uvin, navale leu jongle Aadhaar card nakichoi diu ahi, atiuvin. Nanghon Molvom te panna hi napan hu lou ding tin gihna nei uve. Hiche kilhon chun Medziphema Kuki Youth Student Union, KYSU, kiti ho loiyin Thuso jan lhah chun abol uvin, jan hi in. Koi tabang jan phat muthim nungai vale le talou diu ahi, in a um khit khit diu ahi, tiuvin curfew akilhah uve. Sopite ho, ibola kasei ham? Jan hi mama jong chun, Kuki Christian Church Medziphema hon taona anei uvin, taona point sagi amang uvin. Medziphema dingin, boina ding chun, phatna dingin atao uvin. Hinlah, molvom mite chu ahuhdoh jou deh pouvin, akhovah akinungle uve. Hiche lai muna um, agam neite chun, ajat mi ho toh akihoulim jing uve, meeting anei jing uve, tohgon phalou vang anei uve ti hi hetchen ahi thei. Ipi ham bol le le a, gal sosah ding agot u ahi ti hi mu thei in aume. Achuti ahile sopite ho, ipi jeh hintem? Ipi jeh mong mong a, i umna jouse uva, hitia hung kibol hitam? Kidoh lou thei lou ahi sopite ho. Chulai a chengte ho imite hiuve. Ahile chulai a, eihon German Tiger Road ibol lai uva, Foothill Naga Committee ho loi chun, ijeh tile, igenthei nung kalval a, hitia isuh genthei u hitam? Kibang bang ahi, athil chi dan hi. Ajeh um ahi, ikhol u ngai ahi sopite ho. Kamo sei ahipoi, thutah kasei ahi. Sei hih jongleng ahi ahi. Sopite ho, khatvei ni chun operation kabol nauva, kaloi ho Naga ho, amaho chu vah le le thei hiuvin, District Hospital ahung uvin, kei jong kalunghang thimin. Khatpa chu Pathen mi tah ahi jeh chun, surgeon khat khat, anesthesia khat ahin. Ijeh tile keiho hibanga Christian kicheh cheh a, hibang kagenthei nung uva nanghon ka lifeline na chun neisuh boipi uva, phatseh a nei ngi ngi jeng u ham, naki-oi na lom lom uve, kati ahi. Bible in, tahsa khat a tibah chom chom nahiuve, eitiu hilou ham? Bible in, ahat lou ho chu ahat hon nadinpi uva nakithopi diu ahi ti hilou ham? Ijeh tile kagentheina chungchon uva neisuh genthei jing jeng u ham kati. Lhagao mipa chun ahethem in, adih mong mong e, atin. Khatnu vang chu anom hih beh in, akisei pha teitei. Atile, nangho jong amaho, hitia nasuboi ho khun, keiho jouse represent eibol pouvin, nangho jong ijeh tile, phai sunga lut jong na um u ham, tin neidong kit in. Ken jong amaho khun keiho represent jeh pouve kati kit in. Hijongle, nahet diu khat chu, tuni chan geiya eidinpiu hi, nahoupau, keiho hou Pathen nahi jeh a tuni chan kadin jou ahi. Amahon jong kidang asau ve. Hiche ni chungchon a, nanghon neihepi kalval uva neibol u vang, nikhat niteng le, Pathen pa manga vang chu explanation kol namu diu ahi katipeh. Kalunggil a kasei ahi, kalainat behseh a kasei ahi, ahethem uve. Kaloi tengin hiuve. Hiche gal hi keiman nanampiu kangailut jal a kakouna uva, hiche gal hi keiman kaumsah a, keima sosah ahi bouve. Akhuti lou hile, gal tahbeh hile, lungmong sel a na um lou diu ahi. Keiman kakouna u hi potchetna ahi. Tin March tarik 8, nisim 8 tiu te, tarik jong kitapou te. March nisim 8, 2024 nia chu asei ahi. Ajeh chu nanampiu kitundohna ding le huhhingna chan theina diuva hiche gal hi keiman gal banga katildoh a, nangho kouna a kaman ahi bouve, tin nisim 21 March 2024 nin Pathen in asei e. Sopite ho, Pathen kouna ahi jeh a igenthei u ahi e. Hiche kihet ute, ibola kihet mosah u ham? Ibol ngai ngai ibol got uva, icha ngai ngai a ichau le itia ikiledoh diu ham? Pathen in eitundoh nom jeh uva isuh nem u hi chu mem? Jan hi Nagaland langa nam ngailu tah khat toh chun kakihouvin, ama koma jong chun kaseiyin, ipi chan lom lom chu genthei inop uva ikisuh nem diu ham? Pathen a kona kouna hi ichan lom lom inga be uva, hiche kalval a genthei be got uva, ima jouse kichai nung bou a ilung hi isuh nem bep diu ham? Kalainat behseh kati hi. Kei vang, May 3 a gal hung um a, May 4 a Pathen lhagao vilna hung um a, May 5 a kona chu ni thum an ngol a tao ding tia mai bong kiphon nia chu, gal a kajah jah chu kadil suh pai chu. Pathen, kei chonset jeh ahi. Kachonsetna jouse kaphondoh chu, kana kinopsah val ta chu. Pakai, nei ngaidam in. Kei kamitmo jeh a ka nampiu hitia hi gal achang dia lom kahi. Nei ngaidam un, nei panpi un tia katao jing ahi. Tuchan geiyin houlhacha pastor tampi hon jong asei sei nei ti jiuvin kalung adong e sopite ho. Keiho mona hi jong khatvei sei tavang o. Houbung mite tao talou piu chu la, i society a khamthei bol dimset ta hi la, rehab dimset set ta hi la. Chulai chu iti dan a Pilat banga khut i sop theng theng diu ham o. Kei mona hi tiu te, tao te. Manna hi poi, Pathen anga kineosah hi. Ka nam mipite jong tao u te. Pathen in eivil nau hi pom loi loi u te. Totna hi poi. Atah ahi. Pathen a kon mong mong ahi. Chijeh a i din jou ahi. Chuchu hitan sopite ho, tuni khon sopi Nagaland a um hon najah diu kasei nom in. Hiche lai Pathen vilna hi, chulai gal a ding bou ahipoi. I nam pumpiu, na nam pumpiu ati hi e. Tuni khon Nagaland hon aboi pan uve. Meghalaya ho jong na future bright deh lou hi e. Nahet diu hi. Khatvei naneh sau hi. Eipao in sei u te. Kum 5 masanga chu insan muri jong Kuki chate kipeh nom talou hi chu. Khamthei bol i tam jeh uva Chief Minister pa table chan gei thu kisei hi chu. Hung sodoh kit thei hi. Tuni khoa thil chi hi anti-Kuki-Zoism kati hi ken. Pathen in, lhagao va kami Israel kadeilhen nahi jeh uva, tunia lhagao va kavilna o najah thei u ahi. Tua hi kanam deilhen nahi jeh uva, tahsa kanam deilhen kami Israel te chunga jong gal kaumsah in, nangho jong kanam deilhen nahi jeh uvin nachung uva gal kachuhsah in, kanam deilhen tenin gal nanei u ahi. Ahinla amahon ka-o aja pouvin, nanghon vang ka-o najauve. Kavantil te jong nagamsung uva kakoipeh uvin, alaiya keiman nangho kavil uvin, lhagao va kangailut vilna o naja thei uve. Hiche tohgon hi keiman vannoi leiset kaphu tila, hiche tohgon hi kana koisa hitapouve. Pathen loupi hen. Khut beng ute. Kei sei ahipoi, sopite ho. Pathen a kamchang tah a sei hi. November nisim 14, chang 20, kum 2024 a chu aseidoh ahitai. Sopite ho, anti-Semitism kiti hi Juda ho vetdana thuchang a kimang hi chu. Gamtin a umna uva min ahin vetda phat uva hi amaho hung nung kitel uva. Chenna mun det inei lou uva ahile ina um a jousea hi miho chot thah bai um jeng diu, chot nemai um jeng diu ti ahin gel uva. 1896 a chu Switzerland a lamkai ho hung kimuto uva. Na, chua kona chu Zionist movement ahin pat uva. Tuni khoa Israel kisemdoh ahi. Pathen in tohgon anei ahi, sopite ho. Min eivetda nau hi mo um ahipoi. Pathen nam deilhen hi jeh uva um ahi. Sopite ho. Chi kigeldoh ute kati ahi. Chi kigeldoh ute, kanam deilhen Israel te, lhagao a Israel te Pathen in eitiu ahi. Tahsa a kanam Israel te kapui sangin nangho lhagao a kanam deilhen te pui hi kei dingin ahahsa e ti Pathen in. Ipi jeh ham itile ngailutna jao jeh ahi. Ichonset u jongle eihung jep lih lou chu o. Israel te chu gamthip gam a chu mi ijat thi uvam, gul in ijat achuh lih uvam, leikeh kah a chu mi ijat khelha uva thi uvam. Achonset u le punishment um chet chet chu. Pathen in lhagao a ngailutna eipui jeh uva chu ama nathoh athoh jeng hi chu la. Chulai a hi dam hiu hiu hung kou kou jeng u chu. Apha nai tia chu idal sese diu ham, kithi gam ding ta kati chu mem. Hijeh hin tuni khon gal chulai um jeh a Nagaland ho jong naboi hin, aban ban a hung chal ding Assam ho jong nabit deh lou diu ahi. Tulai tah nakibol dan u jong dih deh lou ahi sopite ho. Ihung genthei chet u ichai nung uva, Pathen nganga kile sang chun aphat ahitai, igenthei val tauve. Pathen in ijakai abol thei e, ama lung ito uva le ijakai bitphet kah lou a hung kipan ding ahi. Hung hoi jeng ding ahi. Hijeh hin taona ngaichat aban kache masanga itao khom ding u. Isopiu Nagaland a tulai tah lungjing genthei thoh hi Molvom ho bou hilou pi chu. Nagaland pumpi ho chu lungling lau hi chu Kohima te jong. Na, iham tia boina thet ahung um ahile Kohima jong adalhah ding ngai chu. Hiche kouna hi sopite ho. Nagaland ten chulai tahsan lou chu atam join. 100 lah a 5% jong lhinglou maithei hi chu. Kohima kache a jong Kohima Baptist Church, Kuki Baptist Church a kakikhop chu. Sopite, ithei pouve, seida ing kati. Na, ilou chal uve. Ikichehsah uve. Ipi dang nadei beu ham gotna. Kouna, tiu te, gotna jong ahipoi, gotna hile ijam cheh diu ta chu. Kouna hi chu. Kouna hi jeh a contained. Na, chastisement hi chu, English pao a na, ichai dei chu kijep a. Akhoh jongle, adu khat kipe lou hi chu mem. Ichan chu, Nagaland ho chu nakichehsah uva, chilanga chu. Ahi dan dan a nakigel gel u ham. Example napeh uvinge. June 2023 kum a chu Kangpokpi jong kichai ding a um hita chu. June 5 nia alamkai pa u Meitei Leepun Chief pa chun Pramod Singh in Mister Blow ti title amuna chu ipi ham. Manchah hatah kanei uve kilometer 15 chan gei suse thei ding. Hichun Kangpokpi lhang sese kanot mai diu ahi. Ati chu. Adih hi chu mem, anei u chu mem. A Pathen un ahung sei chu la. Upai um tapoi. Alamkai den, lamkai te hung diu, chiva hung ding u, chilai mun mama. Atahsa tah hung ding. Achuti le bou gam kihu ding ahi tiu chu mem. Abol u chu la. Mi nga hung u chu mem. Mi sagi ham oi pu. Nga hin kahe, pastor khat jaona na. Chiva hi so uva, kap uva, kilih jeng u hi chu. Pathen ahuhdoh hi chu. Kaloipa doctor khat, doctor jeng jong khu mi lhom tamlou hi jeh uva, doctor nasan jong thala pua. Duty pang hi chu mem min sei pung kati. 30 minutes thu kasei chu, chilai phat tah a chu. Saturday ni jan khat ahi. Hitabang dinmun um tai kati ahile. Thip chila mi 30 in kangai uve ti chu volunteer lhom. Hitabang Pathen vil nom tai ti aman. Ahi mong mong e, keiho hi, akichai dinga gaothu kiseisa jong um e ati nalai hi chu mem. Kihop lou beh hi chu. Ahivanga, Pathen in, natao uva, nakisih uva, neitahsan uva ahile kahuhhing ding atia. Atahsan u chu la. Pathen huhhing tah chu la na. Pathen loupi hen o. Chikum mama December kum kichai langa chun het diu hi Moreh aboi kit tai na. Moreh ho chu houpi le, kichaisa kahiuve, kichaisa uvin ma kaum pouve ti chu. Alamkai ho. Kapute jong um chu mem. Chilai kitao e, chilai khu taona mei ti aumpoi. Atia. Chomkhat jou a. Mi thum bou um e, na. Antia, taona mei ti akipan e. Itao tao uva ahile. Kidang tah a. Tua hi, lungmong sel a um uva, ka phone pa mama, ka phone ahile. Ima lunggimna ding umpoi. Chilai a dem kit chu. Apom nom deh lou chu. Chilai a pao toh kihe chu. Kihoupi mama ken kahoupi a na. Hiti bilbel a chun koi man diu ham sopite ho. Hijeh chun, Leimakhong a jong taona mei tina a um jingin, Moreh a jong tuna um jingin. Nagaland a kasopi ho, kaseipeh nahiuve. Chilai hi, natahsan u ngai. Pathen mong mong hi hatchungnung Pathen ahi. Nangho dinmun tabanga na um Kangpokpi a umin, Moreh a umin. Pallel a umin, Pallel hon jong boiseu le chilai in toh, taonan kiman u chu la, khatvei chu bei dinga um tau chu mem. Pathen in meilom a, ase khum chu mem. Kho mu thei lou chu la, apet pet a. Na, achuti ahile, tuni kho in. Sopi Nagaland a um ho jong, Pathen in namu uvin, nangho jong nahin kou uve, Pathen nabel u ngai e. Chai mun Pathen vilna hi natahsan u ngai e, achuti le, nagam u dam ding ahi. Keiho jong tuchan kahing jou uve, nangho sang sang a melse jo. Thalchoi ho ngen a i um kom u jongle kathi lou piu chu. Pathen jal ahi. Sopite ho, sopi Nagaland ho a dingin tao hitiu ve. Ibonchauvin chomcha. Pathen vilna hetthemna ding uvin tao hitiu vin. Tuchunga boinau hi asetso lou a, Pathen loupina kiphondohna hina dingin. Ama kona taona ngaichatna hijeh in kahin phong. Tao te chomcha sot lou te ong, chomcha i tao te. Pakai, nangin kataonau neisanpeh jal in nangin kipa thu kasei e. Kataona jouse nangin Pakai, kadinguva phat nahi in, Nagaland a kanam mipiteu, Hepa, nangin nasei jing tan, nataona vang uva, tahsan ho taona vanga, ahinau vang kahuhdoh thei ding, agam u vang, amaho mama in atahsan u angai e, ti chu nasei toh kilhonin Pakai, keiho kachenna gamsung uva jong, keiho taona bou hilouva, agam neiten atahsan uva tao teng uleh agam u nahuhpeh uve, Pa, kicheh tah in kamu uve. Hiche tobangin Nagaland a Kuki chate hon nangma vilna hi ahet uva, atahsan uva, apom u angai e. Pakai, apom teng uleh nangma agam u nahuh ding ahi. Chuna dinga kataonau neisanpeh din jal uvin, Jesu nahenga kipa thusei pumin nahenga kahung tao uve. Amen. Sopite ho, Proverb 29 verse 18. Proverb bung 29 chang 18 na. Bible choi koi koi um uvam, kavet nom e, Bible dom sang ute. Bible choi kipa um e na, atamjo in ichoi uve. Proverb bung 28 chang 18 na ken kan sim ding e ong. Phat, sepna dingin. Pathen in version chom chom aumin, chilai khat pa hi kahin sim ding ahi. Pathen gaothu seilouna a nampi amangthah jin, Pathen danthu nithempa vang anunnom e. Hin sei nge na khatvei toh. Pathen gaothu seilouna a nampi amangthah jin, Pathen danthu nithempa vang anunnom e. Proverb bung 29 chang 18. Dih nam? Dih am o? Proverb bung 29 chang 18. Ipi kiseina ihet uvam? Hang? Na, gaothu, gaothu katahsan poi, gaothu ahilou ahile, gaothu kiti hi pao a, hi meaning tam behseh a ingol lo jiu chu. Na, chua hin, Pathen gaothu seilouna nampi amangthah jin. Sopite ho, mangthah ding ihiu chu mem. Ijeh a kasei tah chu mem. Pathen in alhagao a eihung vil jeh uva ihin u tina proof hilou ham? Proof hilou ham o? Ale Pathen hung vil u ibola Bible a kisun poi, kitoh poi ti thei u ham? Ipi jeh a tuni kho hi kichai lou a ihin uva eiho, chilai a ikipa uva, inui uva, bang kom le totna isem thei u ham? Na, Pathen in eihung vil jeh u chu. Pathen in alhagao a eihung houpi uva thu ahung sei jeh ahi e. Pathen min in thangvah uve. Imot hamham jiuvin, konkhat loi in, chilai mun jong khu suthip doh uvo, ti loi jong na um uvin, sopite ho. Chithip mong mong le ipi ti diu ham, gaothu seina um talou ni le ipi ti diu ham? Bible a kisei e, imanthah diu chu mem. Bible itahsan u hilou ham? Gaothu kisei louna a nampi amangthah ji e ti chu mem. Tuni kho a ihin jou hi, sopite ho. Mo pao pao thei hi pouve na. Gaothu, chilai Pathen hung vil hi. Jesu ahipoi, achom a. Bible toh isei mat jiuve, Pathen lhagao in amatah a o a eihung vil u ahi e, vision ahipoi, mang ahipoi, prophecy jong ahipoi, Pathen lhagao in ima jouse eiseipeh u ahi e. Hiche jeh a tuni kho ihin jou hi. Deuteronomy 29 verse 29. Deuteronomy, eipao a hi Danbu nina kiti, bung 29, chang 29 na. Pakai i Pathen un seidoh louva aselguh thil phabep aume. Amavang adanthu eiphondoh peh un, eihon le ison ipah teuvin tonsot a init diu ahi. First part chu athupi e. Pakai in, Pakai i Pathen un seidoh louva aselguh thil phabep aume. Nahet them uva? Na, thuguh hi koi ho koma kisei ji am? Ingailut itahsan ho koma bou kisei hi chu. Pathen in Bible a hi, Bible hi kimkei e, ning kah ahi, iti jiu hi. Dihjep lou maithei ahi. Bible hi akimkei e, isosatna dinguva dih ahi. Tonsot hinkho loi muna dinguva lhingset ahi. Ahivang Bible in Pathen describe abol jou poi. Pathen ahina bulhing kei in asei jou poi ti vang chu thudih ahi. Thilha thusim jong asun poi. Pastor khat in, Bible in, thilha chu Satan ahi atile Satan hi jeng ahi, nanghon site khute natiuve, ati chu o. Peter Wagner kitipa chun, lekhabu 69 sut chu lhagao chungchang thua, aman lhagao chi jat jat asei chu, chi thum a khen hi chu mem. Hiche ho jouse chu chilai a kiphong a, ken a lekhabu kasim jeh a, kamat toh chet chet hi chu mem. Eihon research bol lou a ima don don isei jiu chu. Pastor hi vang a isei jouse dihlou ahi, ti nakihet uvo. Hijeh chun, sopite ho, kilhepna na phat hi tapoi, lekha them i tam tau, ching i tam tau hi chu. Pastor Reverend kum 20 hi vang a chu, lekha isim be lou le, isei ngai ngai sel le, outdated topic tampi um ta chu, chong kihet ngai hi chu. Eimite hi kimoh lhep jou thei hi talou chu. Ken thu kasei le facts and figures base a kasei chu. A lekhabu jong kaso thei hi chu mem. Hijeh a chu, masang lai thil toh kibang talou hi. Thu isei ho hi on record, YouTube a um hin min avel vet ji jeh a chu. Ihet chen lou, nunao chapang lhep ngol a ikigel uva ahile imolpho thei uve sopite ho. Hijeh hin, tuni kho in, Pathen in thuguh ipi ipi eiseipeh u tam. Khatna a, Amos bung 3 chang 7na. Nahet uvam, iha simun mama u khat ahi. Amos bung 3 chang 7na chu, alhacha themgao ho koma phongdoh masa louvin, Hatchungnung Pakai in athilgon ima tongdoh ngaipoi. Nahet uva? Na, Pathen in gal um ding jong aseipeh ta chu na le. Ina tahsan louva inot thah u chu, gal hung um tauva a eidalhah deh lou u, eihung vil kit uva, imaban khankho ding jong asei ta. Na, maban, Amos bung 3 chang 7na. Alhacha themgao ho koma phongdoh masa louvin, Hatchungnung Pakai in athilgon ima atongdoh ngaipoi. Tuni khoa Pathen in eihung vil nau, ima jouse jong eiseipeh tau, lekhabu a jong eisuhsah tau, inam pumpiu, eitundoh diu jong thu aseidoh hita, iti hin tundoh ding ham, eiho homework jong eipeh u. Tuchan geiya ama ready, homework apeh eiho, akitungdoh ding ho ki ready nailou bouse. Hiche chu kiseipi a kinatpi hi bouve. Hijeh chun sopite ho, maimai hi pouve, Pathen in kadam dei lhen, lhagao a Israel te nahiuve le tahsan ute. Pom ute. Napom uvam, atahsan san in khut dom uvo. Natahsan uvam, khut dom ngam lou na um u ham? Khut beng ute. Chikhal val a vangphatna ipum ding ham? Pathen in kami kanam dei lhen, lhagao a Israel ati chu koima sei kha lou hi chu. Na, ching dom dom ute kati chu. Ilunggel jong mang dom dom ute kati hi. Sopite ho. Hijeh a chu, thuguh ijat eiseipeh u tam Pathen in ivet u ngai ahitai. Proof na ding khat a chu. Khatna chu, Moses lungdamsa chu hoilai mun chet a kivui aham? Ahe na um uvam? Bible a khu, Deuteronomy 34 verse 5 and 6. Deuteronomy 34, chapter 34, verses 5 and 6. Danbu 2na, chea khu ipi kisun am? Along chu Pakaiyin Moab phaicham, Beor por khogal a avui tai. Ahinlah tuni geiyin avui khu laitah a hea koima aumpoi. Dih am? Bible a kisun chu. Aumpoi ti chu koiman ahe lou chu na, thuguh tina chu na. Thuguh chu Pathen in kakisel e ti chu na. Dih am? Deuteronomy 29:29 a chu Pathen in thuguh ama dinga kikoi e. Tua hi Deuteronomy mama a chu 34 verses 5 and 6. Chea chu Pakaiyin Moab phaicham a Beor por khogal a avui tai. Pakaiyin avui e, iti abol ham, koiman ahe lou chu. Along kimu lou chu. Ipi jeh a avui ham? Bible a hi Pakaiyin amatah in avui kiti hi Moses bou hin tina. Adang kisei kha lou chu. Ale December 4, 2023. December nisim 4 a chu hitin asei tai. Kasop Mose akivuina mun jong kapeh louna ajeh koiman nahe pouve. Ihet uvam? Ahe hen dom uvo. Na, ihet nailou, na le. Naboldoh lounau le kahetsah louna jeh koiman ahenna aumpouve. Tunin hiche thuguh hi ana melchih tau, thuguh kiti thuchang hi Pathen in avel vel a ahin man ding. Na, Deuteronomy a chu asei tah chu, thuguh kiti hi Pathen in ama dinga kikoi hi. Na, anam deilhen ihi jeh uva, thuguh eiseipeh nau kahin sei dia, loupi dan ihet diu ahi. Tunin hiche thuguh hetchen dinga hung kikhom kanam deilhen mite mi hampha nahiuve, khut beng ute. Canaan alhun lou ding jong keiman kahenai. Ahin, keiman athilong chung jenga kachate ka-it dan vantil gilou ho suhkhah ding le tohkhah dingin jong keiman kaphalpon. Kacha tile eiho thilong jong aseina ahi ti teng ule na. Eilungset dan dan chu. Hichea kona huhdoh ding le ladoh dinga along le atahsa ladoh dinga keiman kavantil Michael kasna sol ahi bouve. Keiman hiche atahsa namu louna diu le akivuina le alhagao adalhahna mun nahet louna diuvin keima thilgon ahi bouve. Thuguh aseidoh tah chu na. Ajeh ipi ham, ipi jeh a Pathen ti chu ana bol ham? Ajeh chu keiman ama a kona kathiltoh ho, thil kidang dang atoh chu na. Nangho mihing mitmu ding le mihing jah dinga aloupi behseh jeh in ama tahsa hi nangho koma um le keima sanga ama nangailutna nakoi joh ding jeh uva keiman khatcha mu lou dinga kahoidoh ahi bouve. Nahethem uva. Na, Samson jong, Samson in gal mi 300 toh Midian te mi lakh val a gatha chai a hung kile a chu, ipi asei uvam? Nang leng hitan tia Israel te gache uva, kaleng u hitauvin. Samson hi jat nem hi chu amaho langa jong, Manasseh phung ngai chu. Kisonglel sasa Pathen sei angai a, risk ala a gal agasat chu. Asat khel a hile, apumpi uva athoh diu chu anam pumpi un. Ahung kile a hi, ahutia asei phat a hi, aman kei hing katin kachate jongle naleng diu, koima umpon tin, Pathen, Pakai hatchungnung bou nangho leng ding ahi atipeh chu. Aman sana ahin kipoh ho loi chu galmi tia kona chom ho a chu, ompho sana asem chu, atho a, akhai chu, abanga akhai tiu te. Atun le china san jong chu Israel chaten agahou chu. Thilbol thei ahi tia. Dih chu na. Hijeh chun Moses chu embalm abol ding u, amot thei lou a koi diu, Pathen hou a hou diu ti chu Pathen anop lou jeh. Chuche chu Pathen akisei chen e. Thuguh hi chu. Na, Bible research jat bol lou chun namudoh lou diu thu ahi. Khat. Anina a, Pakai Jesu chu lhana kona athodoh chu koiho namu masah pen ham? Tun dong leng nahet diu chu, masanga isei khel u chu na. Koiho ham sei uvo. Vanmi ho na. Bible a, Bible scholar sang penpen sanga ithem joh nau chu chu. Thuguh hi chu, amahon hetlou chu mem. Tun keiman thil khat nahil uving katin, nangho keima thokit nia, hiche nikhoa keima thokit nia, amu masapen chu koi ham, ti nahepouve. Pathen in eina doh chu na. Khat in Mary ti loi. Na, khat in mithi ho, mithi khoa che jeh a chu ti loi. Ahivanga, khat in vantil ho ti loi um na. Aman asei in, kasei jui ho ahipon, number 1, Mary jong ahipoi. Lhan ngah ho jong ahipoi. Rome sepai ho jong ahipoi. Vantil ho jong ahipon, vantil ni ana ding e, amani jong hideh lou. Vana um, vanmi ho joh ahibouve. Na. Thuguh hi chu mem. Hiche vanmi ho chu, chulai a hung khom a eiho toh Pathen avahchoi khom tau chu la. Loupi lou ham, na. Tulai tah thu isei jing lai uva jong eiho lah a hi vanmi ho vah lele chu. Mu thei lou a. Eikikhoppi jiu chu mem, la jong eisah u chu la. Hitabang nam um khalou chu vanmi ho toh la sa khom. Na, hijeh in Pathen min in thangvah uve. Chuchu March nisim 31, 2024, ningkum a chu asei ahi. Abana, Pakai Jesu leiset a hung pen nikho chungchang thu sei kit ute. Totnopna nei jiu ve, sopite ho. Thugil kiseipeh a hijongle, vohpi sana khi kio ba, ibahsah jiu chu eimi ho hi. Hijeh a hi hoi, mihem jong ihipouve, gancha jong ihipouve. Akah lah a khat ihiuve ti hi kasei nom dih dih ji chu mem. AT lamkai pan ana sei jing chu la na, amin jong kaphah nom hi. Mi jong hilou, sa jong hilou, hiche ho, sohchate tia ipi vang asei ji khu, mo sei sei ji lou chu mem, mi kidang tah hiu chu mem. Hibang thugil thup nasatah Pathen in eiseipeh u jong eihon totnopna inei jiu chu na. na kasa hi sopi te. Tuni kho hi, mi jousen ahet, kinelna bei hel chu ipi ham tile, 25 December chu Jesu pen ni chet ahipoi ti hi kinelna bei chu. Koi la hijongle kinelna bei hi chu. Thusim sao hi chu seileng, athusim kasei thei hi chu. Jat jat hoi hoi a hung kipan ham Rome a kona hiche festival toh iti mat khom lele theory tampi um. Abang loi in hapta ni cheng aman u. Na, abang loi in August, September a jong aman u. Ani khu kihelou tina hi chu. Ginchat thu a, phalbi lai hi jeh a chu. Na, hijongle, koi ho ham hiche nikho he chu, ti question hita chu. Na, itobang vannoi na hetlou, thugil hethei nam mi chu, itobang nam mi ham kati chu ku. Na, kidang hilou ham? Vannoi a Bible scholar sang penpen hon jong ahet theilou. Thil hethei nam mi chu, iti ba kitungdoh jou lou ding, iti ba kimolpho ding ham kati chu mem. Tuni chan gei idindoh hi, thil kidang hitalou chu mem, ihet a ahile, idinpi pau nasa val chu. Pathen ithangvah uve. Pathen ana ngai uvin. Keiman tahsa kahung na dinga Gabriel vantil kahin solna thu sanga chu, tahsa tah a keima nangho jouse lhatdoh dinga kahung na nikho, hichu nanghon nahet uva namelchih joh diu chu, keiman kadeisah joh ahi e. Hiche hi 5th December, December nisim 5, ningkum a chu asei ahin, hiche hi verse 51 na hin, hiche lekhabu a kicheh tah a kisun ding ahi, keiman kahe nai. Hiche copy hi abeigo ahitai. 150 vel um tante hiche hi. Aban edition hi kiboipi nailou ahin, aneilou nadei nom le nakihol loi loi diu hinte. Hiche vai kisun hi kicheh tah a, hijongle ken verse 51 na chu kahin lah pat ahi jeh chun. Achung langa sei chu ipi ham ti ahile, leiset a kahung pen nikho toh, Gabriel kahung pen ding ahi, tia kahin sol nikho kibang ahi ti chu. Mihem in nao neina dinga nupi ho kahin doh ding chu, lha ijat nao navop jiu vam? Lha 9, na, normally. Na, lha 9 hi ji chu. Ati ahile, kum khat a hi, lha ijat um? 12, lha 12. Ahile lha 3 sung chu ipi ti? Na, gel lou theilou chu, hijeh hin, scholar hon jong, Bible scholar hon jong, chule, hilai thilsoh ho hi study bol utin ki discuss ute kati chu, research bol utin, paper jih khom ute kati chu mem. I thupi diu hi chu. Nangol uve kati chu mem, itobang research paper u. Ei, ortho case kidang a um ahile, kijih a lekhabu kisun a publish kibol ji chu mem. Internet a jong kamin namu diu ta chu, publish phabep kabol hi chu. Kathanopna chu research kiti hi na. Hijeh a hiche tiva hin thil kidang um tai tia chu kei ajinga May 7 a kaja chu May 8 a kalhai lut jeng chu. Kakikholdoh chu mem. Tuni chan gei lengkhalou hi chu, Pathen a kona hi chu kicheh cheh le chu. Kei hi angol e natiu le vang chu okay. Ahivanga kangol lou hi chu. Pathen jal a. Hijeh a hi Pathen mong mong ahi hiche va hung vil hi ti hi kicheh sel a hangsan tah a kasei chu. 100% jong kati lou, 200% kati chu mem. Na, adei bol a natahsan lou va, sah le lhanga mo eu eu ho, degree kisonpi ho thu chu nalah u ham kati chu mem. Research bol ngap lou ho, mi sutsah ho bou sima. Hiche chu pulpit a sei sei ho loi chu toh kei hi niti diu ham kati chu. Kakiletsahna kasei hilou hi chu. Research kiti thil chom hi chu. Hijeh a hi. Mi nupi khat chun, lha 9 sung nao avop ahile, pasal a, Lhagao Thenga hung kijil ding nao chu jong chu lha 9 hi ngai hi chu. Ati le Gabriel in ahung sei pat ni a chu Mary in, kakipah tave ti pai hilou hi tina hi chu. Nahet uva, she took 3 months to decide. Tuni kho a hi, Pastor pu, ijat vei Pathen Lhagao in hung vil uva, ijat vei Gabriel in hung vil tauvam? Ama hi record phapen a note a kisut ahin, kei record toh kibang kit lou hita chu. Hijeh chu kadoh hi chu. Na, tua jong ahaimil kit ta chu. Mihem chi kihi bou chu mem. Pathen in Moses toh Sinai mol a, Pathen in akihoupina dinga alhendoh hi chu mem. He returned to the Lord, ati ji chu mem. Alungdon phat le Sinai mol a che ji a meikong a kilang a vel vel a kihou tina hi chu. Bible a ima jouse concise kibol a, precise kibol hi chu. Dissect bol ngai chu, keihon dissect katiu vin na. Neo neo a expand bol thei chu Bible hi. Hijeh a hi, akicheh dan dan chu Gabriel in nao navop ding tia chu, Mary in jong kiphatlam thu sei chu na. Phat a chu alungthim a lhagao kiprepare ngai hi chu mem. Avel vel a hung phat a chu, o, tun va kanom mong mong tai tia chu na. Ajum aja ding chu gel ngai chu la. Lha 3 sunga chu okay ti phat a, okay, Pathen in mi force abol lou chu kanom poi ti le man lou ding bou chu mem. Tuni kho a kanop le kei kaja mang than thei chu. Kanop nop a kacha thei mai thei. Na Pathen in kou tei tei ding hilou pi chu. Mary jong chu phat apeh a, lha thum jou chu, okay, ti phat nao hung kijel a, lha ko jou a, Jesu Christa hung peng a, Pathen tohgon ahi jeh a chu, Gabriel hung ni toh apen nikho kibang. So the question today is, what day is that? Tunia het ding chu ipi nikho pen chu ham, ani kibang e ti chu. Ahivangin Pathen asei chu, Gabriel hung sei ni chu athupi pon, kapen nikho joh chu athupi e, ati chu tuchan a kasimdoh ahi. Nahethem uva? Lha thum sunga chu vel ijat kimu ham ti chu, vangam ilhun phat le idoh diu ahi. Vel tampi Gabriel in agahoupi ati nai, chu nahet diu ahi. Hijeh a hi tunia hi Pathen Lhagao in 52 vel chan eihung vil tau hi chu. Pastor pa recorder pan jong akihaimil ta chu, kei jong ka confuse ta chu. Khonung teng le ichate hin, khang kit phat teng chun, vel ni ham bou Pathen hung vil a gel diu ta chu. Ithusim u hi. Nahethem uva, thusim chi dan, Bible kisut dan ho hi. Nahethem u chu na. Hijeh a hi, phat phat a hi, Mary jong chu tilkhou ngai hi chu. Tuni kho hi, tilkhou ingai jeh uva Pathen Lhagao ahin solpeh ji chu mem. Ihung vil jiu chu mem, ilhadai jiu chu la. Ihung chothou jiu chu la. Na, Mary jong chu vel vel a Gabriel in tilkhou abol ji e ti hi, ngampel a kasei thei thil ahi. Hijeh a chu lha thum jou a chun, nao ahin vop tai. Na. Kei kadei, nangho dinga Gabriel vantil tahsa kahung pen ding nikho thutep ding le hettohsah dinga Gabriel nikho sanga keiman tahsa tah a kahung vil nikho chu loupi jo le thupi jo hi apen nikho seina ahi. Ahin tuni nangho mi hampha nahiuve. Hiche thuguh, na, thuguh kasei kit ta chu na. Deuteronomy 29 a chu thuguh Pathen a kikoi khel aume. Hichu, tuni khoa hi, hiche thuguh hi koima chan nam kaseipeh pon. Nangho vang, kalhendoh kachate nahi jeh uva hiche thuguh hi kaseipeh nahiuve. Pakai aphai. Keima kahungna ding thusep a Gabriel kahin sol a, hiche nikho nakipana sang uva chu, keima leiset a nangmaho huhdoh dinga tahsa kahung pen a, kahungna nikho chu nangho dinga loupi jo ahi. Tuni nanghon nakihet tauve. Tahsa nei kilhen hileu chun, tunia hi thusima thuguh ho nahet lou diu ahin, ahinla lhagao va nei kilhen tah jeh uva, keiman hiche thuguh ho koima nam khatcha koma kasei lou, nangho koma hiche thuguh ho hi kaseipeh nahiuve. Hiche nangho hi kanam deilhen nahi, nahilou photchetna dinga hiche thuguh ho hi kaseipeh nahi bouve. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Samlou thei hipouve na. Loupi mong mong e sopite ho. Kasei them jou poi. Athupi vale. Hiche hi, nangho hi kanam deilhen nahilou photchetna dinga, nahi, nahilou photchetna dinga, thuguh ho kaseipeh nahi bouve. Ihiuve sopite ho. Koima dam aseipeh poi. Tahsan ute, pum ute. Tun nangho nagalmiteu diuvin kisaboi tahih uvin ajeh chu, Michael vantil le sepai hon nangho dia galsat dinga, nangho sanga tamjo kakoipeh nauve. Hijeh a chu kathupeh nanit uva, keima lunglam a nachon diu hi, keima lunglam ahi bouve, homework aume, homework aume, sopite ho, hiche kasei hi. Pathen in gal eituh tangpeh uve, hiche asei a pon in jong thal aging tapoi. 5th December nikho ahi e. Tanglou peh a hiche lhagao mei natiu hi, Michael vantil dinga atha a jong pang ahin, chule hiche namei tiu hi lhagao bou ahipon, tahsa jong gal najona diu ahi. Sopite ho, tulai Pathen in na, Robert hi, 2023, 5th December nia chu, tua kasei hi, ningkum December thu hi. Hiche ni mama 5th December a chu, tunia kona hiche tahsa hi lhagao gilou naman talou ding, Pathen lhagao bou naman ding ahi, atile hichet hichu. 2023 a, Robert hi tuchan geiya Gabriel toh Pathen lhagao bou naman chu. Tua thu kasei hi, December 5th, 2024 ningkum a hichu. Hiche nikho mama chu, hiche nikho hi leiset a kahung pen nikho ahi, tia hung phondoh chu. Na, Jesu Christa leiset a hung pen nikho chu 5th December ahi. Kei sei ahipoi. Pathen lhagao in asei ahi. Pathen loupi hen. Hiche hi, vannoi in ahetlou, thuguh la, thuguh len penpen ahi. Bible isim a le nikho ho hi athupi pen ahipoi. Pathen in chingolpiu vin atilou pi chu. Thuguh eiseipeh u chu hichu. Chu seiphong leuvin lang vannoi a kiletsahna neiu natilou chu. Kanam deilhen nahiu photchetna thuguh kahil nave ti chu. Na, hichu nang pampai vanga dih ding hilou, nang seiphat vanga dihlou ding jong hilou. Ahi chu hi hi jing. Apeng pan hiche nikho a kahung pen ahi ti chu. Na, chuchu nikho phat khatvei teng le, Pathen phasah ni le mi hin sol a hung kholdoh diu va chu. Chi promote bol ngai lou pi chu. I kihet le hi jeng chu. Na, ni every day is Christmas Day for Christians. Niseh hi Pathen a dinga, Christian tahtah ho dinga chu. Niseh hi Pathen a hi jeh a chu, Pathen in chingolpi uvin ati lou chu. Kipa um in. Praise the Lord. Ipi. Ipi ti e. Ka ti e. Ka it ne. Na ha it tu ne. Na dei mong mong ham. Itin na la got. Itin na la got. Itin na la got. Na sungol thei di nang. Itin na sungol di. Iti long. Ka la kikoi a ka la thei ji lou chu. Itin na la thei di ang. Itin na la thei. Ka man jing tia. La thei hi ve te chun Pathen cha hi chu. Ka langa to chu langa bo, kitchen langa. School. Class na kibau ham? Ipi a na bol ham? Ipi na hi ham? Ipi a na bol ham sei la. Ai ha, ai ha, lhagao mei na kah ta chu. Na chunglang chu vet ta. Na chunglang chu vet ta. Na vet ngam lou. Ve loi ta, ve loi ta, ve loi ta. Na chunglang a chu ipi ipi um am dimset ta chu ve loi ta, ve loi ta. Hallelujah. Ipi na hi a, hitia mi na suboi boi jong ham kisei ta. Ha? Ipi a na bol. Sei loi ta. Nom am, nom am, kan man. Kisei loi ta, kisei loi ta, na hi na. Chalai, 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 kan hal ba la, ka kan ni ta chu. Na lungkhoh tuh ne. Kau na hi nom lou na. Kau mama kihol ta. Ama hi Pathen cha hi chu kihol nau hi chu. Ka phal lou piu. Nang toh na kichen la kau si kisu di ta chu na. Ha? Ka phal pouve. Ama jong nom lou na. Keiho jong khatcha ka nop lou. Ipi bol a nan bol tete jong athi dinga na hung tai ho na. Khatvei lhagao mei vetsah u te. Hallelujah. Vetang, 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 na chung langa lhagao mei chu vetang. Na kah li li ta chu. Na puma touch. Nom nam? Na tho jou am? Na thi li ta chu. Amai dung in na lo ji am? Lungchang khoh dan hi. Amai dung in na lo ji ham? Saliva santhatna lha ji chu. Tua hi ama e hal diu chu a. Hal di ta chu. Hallelujah. Hallelujah. Ai da. Alo jong he. Alo jong he. Akah tol ta he. Ipi na mu am vetang, chunglang chu vetang. Ipi um am, ipi um am? Hallelujah. Ijat na mu am? Ha? Nga? Na pen dan hi. Na peng jat jat jingin. Na lunghang mong mong ham? Keiho jong ka lunghang hi chu. Ka hal li den diu ham? Ha? Chuvam hi, ha na sa ta am? Ka hian dan ta chu la. Na ngah thei lou ding. Nan bol kit dem? Nang suboi kit dem? A vela nan toh kha le i ka lo diu kiti mo. Na king hoi ta hi ve ta. Chi ve ta sa ko me. Na ka di. Iti na hung lut, ai pia na hung lut ham? Joshua kia mi kipatna. Bible a min na ga kila do kinin. Na min jong kikhel jing. Kau sinam si kita. Ta pani kau sinam si kita na min. Kau sipu nei, kau sipu. Joshua mi pe kha lo pe Bible a. Ipi Joshua nei a mi na pe ham? Na min chu kau si leng pa kisa. Kau si mi deicha mi pat pa kiti ta. Pe ham Joshua. Oi, Joshua Mary a pe dam? Chalai ta, chalai ta. Nan ho pau han nang le nang ho sunga lut di chu. Van den ma pa. Lala, min het lou vo. Khut beng ute. Pakai loupina kiphonna hi. Hiche thu jong neokhat in sei diu hi, topic u toh kijom ahi. Pathen in ajeh nei ahin sosah hi ong. Ibon in ding u ta diu te. Ga kijeh u te. Ichai vah diu te. Na ngainom u nam, ka ngah di tam? Asot den atiu le ka ngah thei hi. Point khat chi veu te na, na din pumpum na ngai uvo. Ka print out le, ka print out chu ka hin ta ladoh tapon, phone a kana kapdoh in. Hiche hi. Tun, ajeh chu, hiche Goliath keiman ka manchah ka lhachapa David maiya dingpa sangin, David nunga ding, chi ka seidoh masanga chu, David le Goliath thusim hejousen khut tung uvo. David in iti atha am? Iheuve. Na, songchang nga alah a, khat a, saili, ipi ta? Vaisongse a, ha? Songse, okay, sling, English pao sling atiuvin na. Apei a, bulletproof kia pa chalpang ong lai kha bo kha chu. Tulai lunggel in hile sniper in kikap jong le kimo kha lou di hi nalai hi. Na, ahivanga aman, songse natiu ham? Chu chalpang lai ta kha. Thil hithei ham, mihem lunggel a? Ahithei jeh ahi hi. Ahivanga chance vang chu lhom a lhom ahi. Khat a ba jong le thilou ding hi nalai hi. Na, jala a 1 percent chance jong hilou hi. Mihem khat in hiche kinah pet a. Na, kap thoi jong le thu khat nalai sai to ding. Ale, Pathen in hiche chu ipi jeh a um ham ti hi Bible a sut lou chu. Thusim sut a sut. Hiche hi tunia Pathen in eiho athuguh eihil u chu. Ajeh chu hiche Goliath keiman ka manchah ka lhachapa David amaiya dinga dingpa sangin David nunga ding ka Michael vantilpa chu alen jon, ahat joi. Hiche thaneina chu keima lungdei lam lunggel pu a pu ka lhacha David in hiche lungchang chu anei in, keiya lhamonna anei in. Hijeh chun keiman ama maiya dingpa sangin anunga dingpa chu ahat joi ti ahet jeh a ding ngam ahi bouve. Tun question eidong tauve, sopite ho, Kuki Zo chate jousen nagel diu ahi. Tun nanghon koi nakisonpiu diu ham? Muthei a namithem ho le namiching ho, namihat kisa ho nakisonpi diu ham? Tunin namiching ho le namihat ho, nangma ho hina na nakison diu ham? Koi hile keima kisong chan chu ka Michael vantil in adinpi ji a. Keima kisong chan chu agal asatpeh ji a. Adinpi ahi bouve. Tun jong namelmateu nangho kichatna jal a jam ham? Nangho akichat u ahipoi. Keima neitahsan uva kona keima a nakison jeh uva, ka Michael vantil in nagal nasatpeh uva, ama kichatna chu jam ahi bouve. Pathen loupi hen. Tou taute. Sopite ho. Kicheh am o? Eihon David in natha hisah u ahi. David khut mangcha chu Michael vantil ahi. Jan hi khatvei nin jong Pathen lhagao vilna jat chom aumin. Igalmiteu, tua ei ngi ngi ho loi hi vei thum nangho sat dinga kisa hitauve. Ahijongle kipan thei tahtah pouvin kichatna khat anei uve ti chu. Pathen loupi hen. Meitei ten vang, alamkai ten kichen tah in asei uvin, amaho hi adinpi khat aume, alai, amaibi maiba hon jong asei uve, adinpiu khat aume, ahat ahat khat adinpiu uve, Pathen loupi hen. Hichu koi dang ahipoi, Pathen vantil Michael ahi. Amu thei uve, sopite ho. Amu uve. David dinpi jong chu Michael vantil ahi. Tuni khoa Kuki Zo chate atahsan jouse nang le kei dinpi jong ahi e. Atahsan jouse gam ahuhpi ahi e. Thuguh adang khat chu ipi ham iti ahile, aseilou jong kahin nei nai, thuguh jong kaseilou jong kahin themkhat ken jong kakikhen ding ahi tuni khoa hi, phat aum tapoi. Na, phat khat tengle kasei ve ding hin tin, Balaam le Balak thusim jong chu iheuvin, Balaam thempupa chu Pathen, Israel mi hilou, Hebrew mi hilou ahi vanga, Pathen ngaisah mi ahi chu o. Tichu Pathen in alunggel ahet a amanchah. Chupan sangan toh Balak koma kin bol dinga ache ahi, sola um ahi, lampi ahi, sangan chu kicha a, che thei talou a bohkhup jeng ahi, lampi kikah koma ahi. Ipi jeh ham ti chu Bible in asei in, sangan chu hung pao tan, vantil khat, chemjam choi, ni choi khat, kamasanga dinge, atia bohkhup ahi e. Hiche chu Bible in Michael ati lou chu. Pathen in eipeu lekhabu a hi, kavantil Michael ka, amasanga kadinsah e ati. Pathen loupi hen. Thuguh ahi, thuguh len cheh. Nga tabang isei doh uve. Adang tampi jong um nalai. Athuguh sanga thupi jo chu, thuguh seina thei nam ihiu pau hi athupi sopi te. Chi not kha thei hipoi. Hijeh hin avel vel in Pathen thangvah ute. Lungneo thei hipouve. Pathen in eihin tundoh thotho diu ahi. Ipi jeh inem? Ajeh chu akam sohdohsa thu ahi e. Bible nachoi uva ahile, achoi hon vekit u hitiuvin, Isaiah 55. Isaiah 55 a ikichehsel a isei diu ahi. Isaiah bung 55, chang 11na chu. Abul lang jep chang 8 chang 9 isim ahile, keima lamlhah chu nangho toh akibang pon, kalunggel ho jong nangho toh akibang poi. Keima lunggel nahon hethem jou pouvin ati, tina ahi e. Chang 11na, Isaiah bung 55 chang 11na, agil agil ahi sopite ho. Hin simin kate, kakam sunga kona potdoh thucheng chu chuti ding ahin, chuti ding ati chu ipi ham iti ahile, achunga verse 10 na chu ipi kisun am? Ijeh inem itile, vana kona gotwi le buhbang ahung lhah a, kinungle kit louva, leiset achap nouva, hamhing louhing dotsah thei a alha a, muchi tupa muchi akimusah a, ana kivahpa changlhah apeh banga, na, kakam sunga kona potdoh thucheng chu chuti ding ahi. Hiche chu ahom keuva hung kile kit lou hel ding. Keiman kangaito chu abulhit teitei ding. Keiman apanna dinga kasolpeh thila chu khangtou ding ahi. Pathen loupi hen. Chulaiya page 500 lhing dia ikisun, akisun nailou, tukuma kiphonna jouse jong Pathen kamchang chu o. Nana mu katundoh thotho ding ahi ti chu Pathen kamchang chu la. Na, go hung chua, muchi tupan, muchi leisai a koi nung ima geldoh phah talou, goina chap nouva hung kit tabanga chu. Thonlou hela Pathen kamchang chun. Na tong louva, bulhit louva, kinungle lou ding ahi. Hiche Pathen kamchang chua kisun jouse koi dinga kisun ham? Nang le kei Kuki Zo chate dinga kisun hi chu. Pathen promise hi chu, chu jouse khatcha mang lou ding Pathen promise anei jeh in Pathen in ithangvah uve. Hiche hi ihet chen uva claim ibol diu, koima kichat lou diu ahi. Tuni khoa kasei ahi. Hapta masa a Foothill Naga hon ilampiu eikhah peh uva chu hapta khat ni 10 ahung lhin a chu kei kalai nai ta chu. Kakitom nom thim ahi. Naga Christian ho challenge kabol nom hi chu. January 31, 2024 ningkum a jong chu NSF headquarter a keima tah kaga che a, inam pon ho, lamkai jouseu, Naga Student Federation ho, kaga opi a, houlimna 30 minutes kasei, kaga bol chu. Phatah a ngai u ahi. Keiho galsat hi keiho a ding bou hilou ahi. Christian jouse dinga nangho thalheng a gal kasat u ahi. Kei nangho, kei kanam thalheng a hung jong kahipon, Christian khat kahina jeh le, intellect khat kahi jeh a kahung ahi e. Koima represent kabol pon, nangho panpi jing thuma hung jong kahipoi. But thil phat vang nahet ding ahi. Hiche gal hi, Meitei le Kukite kinah communal tension maimai hipoi. Hiche chu neocha khat bou ahi, hiche kalval a hi, ihou tah bou jong hi, attack ahitai. Kahoun hi ja kilha sotan. Tuni khoa hi keiho nam hung kilheng masa a, hiche ho kichai masa henlang aban kikal hen ti bouseh ahi e. Nangho jong nahoi deh lou ding, keiho kahung lhahsam ni niu kati chu. Hijongle, tuni lha 7 lha 8 lhing tan kading jou uve. Ajeh chu Pathen in eivil uvin eidinpi uve kati chu mem. Ngampel a kasei hi. Kahin jo thotho diu kalal lou ding hi. Hinla. Iham tia keiho nam mite kithopina ding chance nanei uva le khan nakhut nasuhchom lou diu ahi kati chu. Chibou sese a kahung e kati chu. Koima kichat ding umlou chu mem sopite ho. David in Goliath adinpi ngam chu la ipi jeh a Michael in adinpi ahi chu la. Tu chunga in kisugenthei nau chu kalaina ahi sopite ho. Houbung ho hoiya um ham kati chu mem chuni khoa hi. Christian ngen hiu chu la. KCLF in press release khat a chu Foothill Naga ho chu letter apeh chu, chuchu apha ham kati chu mem. Foothill Naga kiti ho chu Haomi Federation hon back abol u chu la. Meitei tia ahi bou chu mem. I Christian chanpi ho chu challenge ibol diu chu la. Bible um hi mem, ki target ni Bible nati tiu va. Hiche lai Pathen ho hi unbiblical ahi nati uva. Bible man nadin nahet lou piu chu la. Christian ho chu challenge bol tang vo Naga ho chu. Nangho dinga gal kasat uve, tuni katho u hi. Houbung kihal ha khu, nangho Pathen pa houna in hi chunga nati diu chu mem. Ken kasei got hi chu mem, seileng. Kanampin bon tahsan nailou a, kei chu kakipo a chu ipi. Mingol pa kahi di chu la. Hibang Pathen in eivil tah a kihet mosah uva chu ken. Thu kasei leng. Holhal chau koma chipa thusei hi dih nam atia ahile. Amo khon khon hi neiti bep seu diu chu la. Kei angol kahi lou pi chu mem. Ahivang kalaina chu mem, ibola challenge ibol lou ham. I main line la kichi thei talou a, hahsa tah a. Bongkari lampi a kilhei a, kichi a hinna kinei ham ham kikhapi a. Christian cheh cheh kihi a, chuchu Christian lamkai hon ipao ngam lou chu ipi nabol ham kati chu mem. Najaocha lou ham kati hi. Koi nadinpiu ham, nadinpiu chu, hal lou ham, ibola nadoi lou behseh u ham kati chu. Houin 350 val kihal ha chu, nalai jong sukha lou ham kati chu la, ken na kasah chu mem. Rally khat vei bol tang vo, kiphin tang um. Ibola KSO, CSO po chu napen sah sah jeng ham kati chu mem. Dih thei lou ahi. Nangho chu challenge ibol diu chu la, Christian hilou ham, ibola nakisugenthei u ham. Keiho Pathen, nahoupau chu neihung vil tauve, neisugenthei uva ahile nangho gonna napeh ding ahi nati ngam diu chu mem. Tuition talk show, pungkah 1 le minute 48, kathusei chu thupi pen ipi ham, future inei lou chu la. Maban bing hi chu mem, separate administration imu lou le. Hinla ihoupau hi Psalm number 24 verse 1. Vannoi le asunga um jouse ama ahi. Aneipa ihiuva ahile ibola kiphin ngam lou ham, aneipa koma. Tuni khoa central government in eiho dinga gelna hisah u ham o. Igenthei nau phalna jeh a kigenthei chu amaho a kona lungsetna kidang tah hung chom lha dinga nagel u ham. Hilou chu mem. Amaho sanga hat jo chu i Pathen u chu la. Amaho sanga hat jo a Pathen teu chu i Pathen u akan chom a chilai a hung kijamsah chu. Tonna nahisah u ham tuni chan geiya hi. Tuni khoa kasei nave mipi ho, Kuki Zo chate. Nalhoh bou hoi nakoi u ham. Pastor ho, chilai Pathen vilna hi Pastor, Reverend ho, Theologian ho. Panpina ngai u ham Pathen a kona hilou hetna dinga. Naneo a pat a Sunday school nakai u hilou ong. Bible nasim u hilou ham. Pastor khat in chia hipoi ti mana chu ahipoi tia nasan ding ham. Ipi chu nasim uva Bible chu ipi aman ding natiu ham. Vangam a chu pastor pa ticket a chu vangam nakai khom diu ham kati chu. Gel tau tuni khoi kei kalungna hi, Kuki Zo chate. Holha cha ho chun alo kiboipi chu a insung a jicha ve diu chu kei hijongleng. Ichan ham khat a, doubt kanei a kakang hise ding mong hi chu mem. Ahivanga, mipi ho chun nakhan kha diu kigel tau. Bonero a koima king thei lou hi chu. Tuni khoi kei angol pen a neipen sah sah u ham kati chu. Kangailutna hiuve. Sopite ho. Future umlou hi kamu chen chu mem. Ale tua hi. Tahsan na tia sermon bol bol ho chu hoilanga um hitam. Tahsan a an kam mu ti inei uva hijongle mol kichon lha ding ti chun separate administration, physically separate hita a. Administrative separation chu ithu ngam lou ham kati chu. Thil hithei chu mem. Ibola chu, eithat gam di ho mai phahol dai kichu uva, phai gachi loi um tau. Jing le lhai a chi di jong um chu mem, sahlang te jong kigong hi chu, langte jong kihe hi chu. I news, press release jong kasim chu mem, jan hia press release ho chu, 97 gal thu jong isei nalai u chu la. Ikidou kit diu chu mem. Nalungtup u kiche hi chu. Tuni khoa min ine chai ban vai hoi kitha be nalai u le, so hi diu, koima nasocha lou diu hi chu. Jan hi talk show a chu, Mizoram MP pan ipi sei am, Riata. Changte. Anam angailu dan chu kidang ahi. Chupa chun, Paite nahi jeh a nasochat lou ding, Paite card a, Thadou card jou a jong napankhom diu ahi jenge, thudang aumpoi, nangho ding. Nahin nom u le chuchu bou ahi ti ahi. Chuin nangho keiho Zomi, Kuki, kei area kiti ho loi chu, sum don ding nadei jeh uva nasei u hi bou chu. Nang nangailut lou piu chu. Keini mi sateu soh a pan ding kanop lou hi chu. Ka position thupi lou pi chu, ka service thupi pen hilou pi chu. Ka nam khankho ding thupi jo hi chu. Chua kadin hi risk neiya kadin hi chu. Kichehsel hi chu. Song van lang a isei ahile, alen pai lou a ilung khe teitei ding chu. I future hi tunia Pathen vil na hethem louva, ipankhom louva ahile, soh hi diu hi chu. Namasang tah a nachateu min asugenthei ni le ipi nalo diu? Kon dang Paite nang Zo nahi, nahuh inte natiu ham? Hinai sai lou pi chu, nang Thadou nahi, TIM nahi a, sohcha ding nahi lou pi chu, TIM ho jong chu. Phai nalut kit kit niu le, nahet khel niu le, na imut kah kichai ding hi bou chu. Chu thutah sei u hite kati chu, ikichai got u hita chu. Pathen dinpi jeh a tuchan a ihin u hin. Chu hi not thap thap uva ahile, future umpoi. Sopite ho. Hijeh a chu Bible nasim a ahile, Pathen lhagao vilna hi. Nangho bung upa pu ham, chairman pa ham, pastor pa ham, executive pa ham, ina dem jeh a chu. Ahi a nagel a ahile, ipi ham na Bible sim lou kati hi. Kigel phauvin tuni khoa. Kei jong ka pastor ho question kabol hi chu. Chingthei uvin, Pathen lhagao a kon hilou maithei hi, hilou khat hinte ti. Ai, hilou kachin lang kakhol chen in, ken kakhol chen in hi kati, kati chu. Kei jong Pathen cha kahi, Roman bung 8 chang 16na, ki note down tau, Roman bung 8 chang 16na chu. Isunga lhagao chengpa toh Pathen lhagao kitho a, Pathen chate ihiu witness abol hi chu. Koima dang ngailou pi chu, nasunga Pathen lhagao theng achen ahile, hichea lhagao toh kijop mat tave ta. Chuna dinga Pathen in nahung ngai hi chu mem. Hiche houhil phabep in gache le lhagao gilou in naman kha unte ti chun. Sukicha kit ve tau, lhagao gilou chu hat mama jing ham eiho la, na lhagao sang chu hat mo ham? Ahat jo ahile, lhagao gilou hile, jam di chu la nache ahile. Mat a o den thei ding lhagao nakipo ahile, chun na lhagao chu dihlou tina chu la. Jan jan lhagao gilou koma jong kasei chu, kei Jesu mina koima kakichat lou hi, nang jong kakicha poi kati, lengpa khat toh kakihou e jan hia. Thu naha doh behseh a ama dohsah ta hiu nei tiu, kathudoh hon sara bol ngam lou chu. Abol lou na kadoh thotho hi. Na, Pathen in umpi e sopite ho. December 5, 2023 a chu Robert hi tukal ka lhagao gilou hon aman lou ding ahi ati ta chu. Aman lou mong mong hi chu. Pathen in tua hi, ijo a hin so ho loi chu phat teng le man ding dang khat aman kit ta chu. Hiche chun thu le la ho eiseipeh chu. Kadoh nom nom kadoh thei chu. Hijeh a hi, Pathen eidalhah lou phot chetna hi chu, lungneo thei hilou pi chu. Pathen hi loupi behseh a na, leiset thil ho hi asemsa leiset hi, eiho ikou nau jong hi, phatah in sim leu chun hiche lekhabu a. Leiset thil ho jong nape nauvinge hijongle hiche a hin kipah hiuvin lang, hiche sangin van gam a nangho ding mun kasempeh joh chun kipah jouvin ati chu. Hiche chu kadeisah jouve ati hi chu. Na, ache jeh a chu, hiche leiset thil ho hi seikham asah lou hi chu. Asei ding ahin sol chu mem sopite ho. Pathen in eidalhah lou chu. Tu chung eisuboi ding ho jouse jong chu Pathen in ijakai lhamonna diu thu eihung seisah u chu. Hijeh chun eiho, we are not alone. Guided hiu chu. Khutjep langa tuh kiti chu eiho ahibou chu. Na, hijeh chun sopite ho, thu kisam thei ponte, sei le seilou ding aumin, lungneo pou hite, Pathen in umvil in eidinpi uvin, chipom loi loi hite kanam mite ho. Kum 3 chu too much. Ken nikhat a kahet thei ahile ibola tu chan chan ipi lhoh bona nei uva nahet tho thei lou ham kati chu. Na. Hilou ham. Khol leu chun nahet diu chu me nakhol lou uvin nathaset jiu hi chu. WhatsApp bou a nakihou nom uva, nom nom nasei nom u. Nadon ngai ngai nadon nom u, nachep ngai ngai nachep nom jeh uva chu. Khat chun, ahipoi chi dan ati, chi va hung hi thil bai hilou chu, auto kinga a, petrol kithun a, nisa noi a kihung ji hi bou chu mem totna hilou chu. Ahivanga nampi ngailutna le Pathen ngailut jeh a kihung hi chu na. Nam na ngailut a nachateu ve tau. Tuni khoi lamkai ho ve tau. Mihem koima kison ding neilou piu, nanei le gou ve tau. Ima nanei lou piu a future umlou chu la. Nachateu veuvin, nachaina. Lamkai hon jong kasei e, Zomi lamkai hon jong veu seiyun. Kuki fanatics lamkai hon jong seiyuvin. Akoi koi in veuvin. Nachateu veuvin a future hi. Tua nachi dan un toh gon u hi. Pathen nabel lou uva, Pathen ang nabol lou uva ahile. Nachateu khankho ding umlou hi. Ngampel a kasei hi. Avai gei naipoi. Phat ahi, Pathen phat eipeh u hi. Pathen nakilungkhat uva ahile, nanam u katun ding ahi ti chu. Kilungkhatna bou hi, thil hahsa hipoi. Katoh chan chun kasei tan, lamkai hon taokhom uvin. Taokhom popo uvin, student lamkai jong taokhom uvin, Pathen in ngailutna lhagao napeh diu ahi. Taona ding mun nahol mo le chulai hi Pathen naholpiu. Nangho ahi, koima ahipoi. Eiho a soh kei hi. Bol ute, sacrifice umlou in achievement aumpoi. Pathen in ijakai bol thei, hiche hi ka message ahi sopite ho. Hijeh a hi, koi ham, Bible nasim u chu ipi ham, natao u hilou ham? Nalungsunga Pathen Lhagao Theng hilou ham? Ipi tile hiche hi, Pathen a kon mong mong hi, ahe nati nahetdoh theilou ham? Nahetdoh theilou le napengthah lou ham, nakikhol ngai chu. Ahiloule athase nahim, kikhel nomlou nahim, nam nangailut lou ham? Na future ding nagel khoh lou ham? Tuni bu kaneh a, kadamsung kaphat nai le kachate nop nop nahin, anop le mobile phone kichem hen, tulai ni chate jong koiman mobile chungchang a jong control ibol lou, naosen donna jong anun hitia choi a, anun mi toh kihou a naosen mobile avetsah chu. Kasei jing chu me, mobile hi amit asuhset ding, alhoh bou asuhhat lou ding. Khonung tengle lekha hin het theilou diu. Chuphat tengle nang kana ding bep hi chu. Naodon nopna in gel hih tau. Toys sempeh tau, chohpeh tau, toys mama kichep diu chu alhoh bou hat ding chu. Muntina hospital katina jong, pediatrics wala jong, hichu kaha seipen, anute kapho ji chu. Chate phone avetsah u chu dihlou chu, alhoh khanglou ding chu. Nami ngailutna le apha ding gel utin, eiho kisem phau hite, helmet kikhuh te kati chu la. Helmet ijat man ong, tu kahung suna jong kan sim to peh le, mi nga ham bou in helmet khu 100 la. Na, chutabang ipi mihem hiu ham, ihinna ding jong kivet theilou chu la. Kigel phau te kati chu. Thil hi ready made a hung ding ahi, thil hi ready made behseh a imu ahile a value kihelou chu mem. An ngai hi chu mem. Tuni kho chulai kadindoh hi, thinglhang lou konpa chiva kahung din, ahilou le office kakai te hi, thil bai hilou hi chu sopite ho. Sacrifice tampi um hi chu. Ahivanga Pathen itahsan a, thilpha chu ituh dan a, ikihambol a le Pathen chun phatthei boh diu chu. Sopite ho, hijeh hin kanam mite, na pastor hon anop nop seiu hen, kum ni aval tai. Pastor ho lah a jong Nicodemus phasahpi um chu, kei koma hunga, amin seileng nahet jeng dingu, minthang tah, lhagao mi tah. Chulai a jong hung kha, nom asa. Ahung kit got le office a aloi ho toh nopna nei jeh uva jahcha hung ngam talou. Kadongin, Pastor, nachaten ipi natoh am, khat in bank officer in Bangalore a um in, khat in tunaicha in service anei. Atile nang beh hung pao tan. Sum le pai a kivat lou ding nahi tah jeh chun ngam pel in. Hiche Pathen a kon hitin hung phongdoh jeng in. Ken kajo chan in kabon chi kalval in pastor ho, theologian ho, nangho le nangho nakibol lou le ken nupai kanei tapoi. Nang beh in risk in lan kati chu la. Aman asei in, nom kasa in Pathen lhagao vilna jong online in kave jing in, hallelujah nati le hallelujah kasam in, nang thusei jong kave chai kei kei, tulai tah jong avet mai thei hi. Ahile ibola risk nalah ngam lou ham? Thina lom lom ding jong hilou pi chu la. Jesu Christa jong min toh nopna nei chu la. Thutah jeh a. Aseijui ho jong chuti chu la. Tunia ken mi ngol a ikoi tau chu la. Kalon topna, topna nei chu la. Na, mihem lunggil a kingaiset mai banga kipana um chu o. Ajeh chu ijui pau chu nopsa tah in khon aman lou chu mem. Risk lah ngam ngai, chan ngam ngai hi chu mem. Pastor pa tuni geiya eudoh lou pi chu la. Amin kasei ding ham? Sei ponge. Na, hichu hi, ipi nakichat ham kati chu. Michael Vantil chu, nakom uva umlou tina hi chu mem. Ken koima kakichat lou chu, Prime Minister pa hung tah tah, kahoupi ding hi chu. Sei ding tam hi chu. Pathen in dinpi diu chu mem. Sopite ho hiti behseh pou te, igenthei sot val u chu mem. Igenthei sot val uve, kadamlou ho jong operation kabol ho a. IDP ho, anai asa sum le pai neilou, ahahsa e, sopite ho. Nanghon nahe pouve, coat suit nakisil uva, office nakai uva, in a naum uva, naneh uva, galjam nahilou le naneh e hetlou chu o. Anasa kei koma hung chu mem. Alungdon nau eisei den u hi. Sopite ho. Chingthei u te, ahah behseh, kiti bol pou te kati hi. Sopite ho, tuhin, Pathen in, itile, nam deilhen ngiuve hetchen tau chu na, napom u hinam, thugou seina nam hi tau chu na, ale, thil dang khat chu mabana iti, ilungneo thei hiu ham. Lungneo thei hiu ham. Ipouve na, ipi jeh a, ipi jeh a. Pathen in eipanpi jeh uva, hoilai lai chu eipanpi nau nahet uvam? Na, sopite ho, Pathen lhagao, Pathen ahinsol lhagao chun jan hi a jong chu ipi sei am? Na, nanghon nahet lou ti chu kasei di chu. Nangho dou ding mi hung kisa jiji a, nataonau meiti jeh ahi. Thingnou tabanga hung momdoh ji chu natao phat le, Aban tan chet chet ahi ti chu. Hiche vantil gilou Pathen in ahin sol lhagao chun. Natao niu, nangah ni niu chu, hiche pohdoh jing ding hi, nakhan jou lou diu ahi ti hi. Sopite ho, nangho jal in Pathen kathangvah e. Tao jing ute, thase hih uvin, galsat tihtah chu nangho nahiu ahi tulai tah hi. Chulai tao jing ho lhasam hih uvin na. Hiche hi bouve, ihin lou. Hiche hi Pathen ahin manchah ding. Ijou chun, veuvin, Pathen, Jesu Christa jong hichan gei natoh vanga, Juda miten adem adem uva, adeh deh uva achaina chu, aman jong hitia asei tah chu. Katoh vang le keima neitahsan hih jongleu chun, kei sunga Pa apansat a, chule keima Pa sunga kapansat hi nahet chet nading uvin, nakitong ho cheng beh hi tahsan uvin. Na, Jesu Christa na pungkah thum seng chu nilhum a Pathen thu sei chu hoilai a Bible hi akim kei nati diu ham. Ken kasei jong hi lekhabu nasut a ahile, page 100 lang ding ding ta chu tua kasei doh seng jong hi. Nilhum a Pathen thu asei a, ani ani asei ho chu Bible a kisun seng lou hi chu. Na, John bung 21 chang chaina khu. Pathen Jesu Christa natoh jouse kisun ding le vannoiya lekha peh jousen jong dol ponte ti chu. Ahijeh chun Bible namanchah uva chulai nadeh u le nadeh khel diu ahi. Chingthei uvin, Pathen hi let a len ahi bouve. Hijeh hin nakitong ho chengse beh hi veuvin lang tahsan uvin, ijo mama chu kahin sei tah chu na, lhagao gilou chu. Imat tau chu la na, Jesu mina. Pot in ati le pot chu la. Chuchu, Jesu Christa in ipi asei em. Luke bung 10 na veuvo, kahin chai ding ahite. Lungneo thei pouve sopite ho. John bung 12 na khatvei sim masang kate. Bung 14 chang 12 na a. Kichen tah a kaseipeh nahiuve. John Kipana Thupha bung 14 chang 12 na. Kichen tah a kaseipeh nahiuve. Keima eitahsan chun katoh chengse hi atoh thei ding. Pa henga kache ding jeh a, jeh hin eitahsan a chun hisanga lenjo jong abol thei ding ahi. Pathen loupi hen. Abang kom le nga nga thum thum cheng ikigol sau chu la. Na. Chuchu ipi kibolna ham. Ipi kibolna ham. Pathen in Jesu Christa tahsan jal a evangelist ten in Pathen Jesu Christa bol bol a bol u ahi. Chuchu Bible toh kitoh poi tin asei thei u ham. Luke bung 10 na tun sim ute, chang 19 na hi. Luke chapter 10, verse 19. Luke bung 10 chang 19 na. Ven, gul ho le aipi ho chotpha nathei, chule melmapa chunga thahat kapeh nahiuvin, imacha nasuhset lou diu ahi. Chule lhagao ho nathu uva anun jeh seh chun kipah hih uvin. Vana namin u akisut jeh joh in kipah uvin. Chule lhagao ho nathu uva anun jeh uvin. Anun. Nung chu la na. Na, pung hijat toh hijat chu nakinah diu ahi tile chijat cheh a chu kinah chai uva. Pot in atiu le pot chu la. Na. Dihlou ham. Chuchu Jesu thusei ijui u chu la. Chulai a proof hita chu. Khat. Tuni day to day a Pathen in eiumpiu vetsahna hi chu. Pathen thusei thilsoh hi chu na. Ale 2023 a chu Pathen in ipi ipi bolpeh tauvam. Isuhmil diu ham, sopite ho. Ilungneo diu ham. Veuvin, June lha chun nahet diu ahin. Kangvai, borderline buffer zone a meilum nahet uva, khat lang thim a, khat lang a meilum. Eiho lang sese meilum in ako. Pon pha tabang a kipha a, igamgi u akhen chu na. Kibang chet a jong, suknu lang a jong, akhen chu la. Chuchu isuhmil diu ham, Pathen natoh ahi. Sopite ho. Chuteng le, Court, Imphal a jong vacha hon court khat koma kidang tah in aleng le leuvin. Mipi ho chu lunglau ve. Message anei e. Meitei ho chu kicha chiu hi ve. Chukit teng le Dingko Road kiti, Khongsai Veng koma chu nahet diu hin, phat tah nahet din Khongsai Veng a kon ho loi chu nahet chu na thingphung len a len khat um chu na le. Dingko Road a, chilanga khu, lamlai lang khamai chilang langa khu. Khuman Lampak Stadium koma khu. Lampi a kikhat a lo chu, thingphung a len a len chu. Thilha ho acheng nge, aho ve ti vang chu i vet jong le kihe jeng hi chu. Aja bol u chu. Ahivanga alhu thei dinga kagel lou chu. Gari kache seh le kidang kasa, gari kipel thei lou chu. One way jong hi a, neocha khat. Ahivanga chu, ache hi 2023 kum a chu. Kilhu a keh ni kiso chu. Na. Khat, ahi kit tan. Chukit teng le, ajing athai hapta kit a chu, Kangla sunga jong, thingphung khat kimoh lhu kit a. Ajeh abol bei a hui nung lou a kilhu hi. Chuteng le, Waikhong atiu Kakching. A khu, Waikhong Kakching kiti mun ahi. Leisak Tabi Song atiu khat um in, ache hi. Akum akum a, thil ho chenna, Pathen ho a ho, Meitei ten. Aja aja u hin. Keh thei dinga gel lou chu, keh ni na kiso chu. Ni khat. Na. Chuteng le, Meitei hon frontline a hin veu vin, Zoom a hin bol, in bol uva ahile, Thangting Mol chunga cross chu avah set jeng e. Na. Ahon kidang asau chu, eiho meeting ho hiuvin tin, eihon science a explain ibol u, ni sign a ho kha jeh a va he tiu chu. Amaho chu eiho sang science them jo hi a na, kichau chu la. Na, vah jeng hi, kachoi e namu nom le, namu thei uva. Pathen thil kidang natoh ho hi, anatoh ho beh a Pathen eiumpi uve ti jong ihet thei u chu na, china dinga kasei chu. Proof hi chu mem. Chu chu ibola ignore ibol u tam. Na, chuteng le, chilai hin, Meitei hon, bunker ni kikah hin, Kangvai hung bul uvin in 100, gari 100 lang hung kitol uvin, khatvei hi, June lha hi ding ahin, suhchai teitei agot uva ahile jan muthim. Chupat chun, bunker ni kikah hin, sangpal ang, kang sila, lhei suh lhei to va thoina kap kha thei pouve tiu pa. Chua kona chu, amaiba ho doh uva ahile, Pathen in naumpi u hi, nalut uva ahile, koima nasohchat lou ding tiu va. Kicha kinung leu hi. Sopite ho, May 5 ningkum in jong, chuchu 2023 thilsoh hin, airport a jong, vah kidang tah, pungkah 3 makhai sunga um in, koiman ipi hi tuni chan gei in akholdoh nai pouvin. Eihon vang Michael Vantil ahi heuve. Hicheng masang jong chun, ipum sei talou, video a kamu, eihon jong ivel sei talou, kanung khol le kamudoh jou talou chu. Palin, frontline a jong chu, jingkah lang pung 3 makhai don a jong vah chi le le khat imu chu na, video in namu khah uvam, namu khah uva. Duty ho pohon, video kap u chu. Moreh lamkai a itia kichi phei phei. Chi vah jouse chu kibang hi chu. Michael Vantil hi chu. Na, eihon record ibol lou i, na thabai koi u, vah khat tho ham, drone tho ham itiu. Pungkah 3 val val leng hi chu. Chilai a jong December 15 ni, jan in, keima che tange ti jou jou in vah ading doh e. Michael Vantil hi sei peh uve. May, ningkum May tarik 5 in, gel asuhsah in, tarik 5 chu, phai sunga houin jouse kihal chai nikho hi, Pathen alunglhai poi. Tarik 5 in go in Imphal adeng e. Gel len tahtah KG 1 chinga len a den a. Car jouse khetset a polanga um jouse. Car semna, car khat a 30,000 lang a sem chu. Eihon ihet lou chu. Sum tampi leu. Hiche kum mama chun, ningkum mama, May 28, Sugnu area, eisugenthei nikho mama chun go khat vei eisuhsah in Pathen in, hapta khat, hapta ni sung chu, phai sung, tui achupsah e. Na, tuhin, tuni khoi ni boi tauvin, ichung su thei ding ihol mo tauvin, MLA, MP nei tapo, koima nei pouvin, MLA hol a jah thei nei tapouve. Hijongle June tarik 26 ni chun Pathen in ichung thu sei diu jong eigon peh uve. Tuni chan geiya Pathen mong mong ahi ti hung vil na ihet chen lou jeh uva kisei doh lou hi chu. Pathen plan anei soh kei, o, thakhel a sei ding, na gam pumpi sang uva, thanei jo, ale thum a thanei jo, katundoh ding nahi, peh ding nahi uve. June 26 a sei a, September a katundoh ding ahi, ati kit a, November 15 nia katungdoh tai ati a, January 21 na katundoh tai, katundoh pa chun kalunglam na toh ding ahi ati chu. Chu jong i kholdoh nailou piu chu sopite ho. A basic jong i pass lou va ahile chun aban chu iti sei diu ham? Hijongle het diu khat chu, we are not alone. Eiho bouseh hi pouve, Pathen in eidinpi uve. Thilha kiman ho jouse hi proof ahi e. Moses tenggol a thil kidang abol a, Israel miten kum khat, kum ni, kum nga cheng srut a Moses le Aaron chu atahsan diu ma phat lut hi chu. Eihon igel uva ahile tunia gache uva hapta kit a apot uva kipoh uva jamdoh ahisah mai thei u chu. Hilou hel hi chu. It took time. Akum le lha chi chu. Eiho jong phat sumang pou hite. Kum thum sung hin hedoh hite uve. Tuka kum thumna running ahitai. Pathen vil nai, Pathen a kon mong mong iti, nam pumpin tahsan taute. Pom hite uve. Tahsan kiti chu atoh bei a. Proof athisa hi. Na tahsan ule chu a proof na dinga nahung diu hi. Ka tahsan e tia ina online bou a nabol uva ahile dih ponte. Na proof ngai hi. Jesu Christa athi jou a, solchah hon ibola baptism kibol ham, achom lam tah in sei leu hen. Vannoi hung ma Jesu Christa ka tahsan e ti photchenna hi chu. Outward manifestation. Proclamation hi chu. Ka tahsan e ti le chiva nahung ngai chu. Niseh in hung in kati lou pi chu. Proof tau, vannoi in he hen. Na insung mi hen hen. Chiva i tao khom ngai sopite ho. Sopite ho, Pathen in tuni kho ijah doh sah diu thu tampi seidoh sah uve. Pathen in mangcha hen lang, i nampiu hi, i genthei nau, i hahsa nau hichan hita hen. Ka sam ka kihoi sao in, hitin van ka kivan in, doctor kahi, doctor kahina mang deh poi. Ahinla, ka nam ka ngainatna hi, vetsahna hi. Pathen in, chihna hetna eipeh a kona, hiche nam hi, ka tundoh nom e, ka seipeh loi loi tan, ti ngansena, eipeh pa banjom a, tuni khoa ka sam ka hoi sao e. Genthei aum e, sam hoi sao khalou pa kahi e. Ka jat ka khah jongle, pon in, ka mai hi dam kati le ka sam ana hi ji. Ka khah ji chu. Jongle asao chana hi, i lungkhoh nau vetsahna hi sopite ho. Ese imu phat le ka tan diu kati talou chun he dam. Ka nam pumpiun, hiche Pathen vilna, akisan nikho kho teng le ka tan ding hi. Hiche ka tan ni thu ipi jeh ham tile akisan nikho kho teng le ese imu diu hi. Che khom ding hi sopite ho. Kikhen thei hi poi. Pathen thil kidang abol ding hi. I melmateu jan kah a, ahon hon a thisah, anop jon le thisah ding hi. Na lansah ding hi. Pharaoh in Israel te chu ano doh tho hi chu mem. Chedoh loi loi vin, ka thi gam diu hin um sot ding u le. Jongle, na che masang nei taopeh uvin ati chu mem. Pathen nam dei lhen te chu, i melmaten nei taopeh u ati nikho hung um ding chu mem. Chuchu Pathen i tahsan i phat te pa, ai sa kai Pathen abol ding chu. Pathen ahah sese bol tiu hi. Kilungkhoh sah poi te. Sopite ho, ka sam asao chana na lungkhoh nau vetsahna hi. Ajeh chu, ka hinna pumpi, ka chihna pumpi a ka sei hi. Chulai muna hung kiphong pa hi Pathen ama tah hi. Alhagao a hung vil ahi. I tahsan u le i bolkhel lou diu hi. Phat chesa ho seisei ngai poi. Thil dang chu jop mat thei hi poi. Akidang e. Na boinau na seina jouse, na question jouse u ka he e. Ahivang hiche thil kidang ahi. Aloupi e. He loi loi te, Jesu mina kahin tepna hiuve, sopite ho. Genthei tapou te. Pathen ijakai abol thei e. Jan khat kah a jong eipeh thei u hi. Ken vang ka Pathen ka tahsan chu chu hi. Tao te. Pakai, sei neiti jouse, ka sei chai tan. Nangin mangcha tan, tin Jesu na min kahin la e. Amen. Ka kipah e. Doctor Pu, Pathen thu mantam tah le Pathen eivil nau, i nam pumpi uvin atahsan theina dinga, ngailut neitah a, tuna nam mipi ho het dinga eiseipeh u. Hitobang miching tah Pathen in tuna kiphonna muna dia eijah peh u. Ama jal in Pathen ithangvah uvin. Nam mite dia atahsan hon jong, evangelist te ho hi in, Pathen ajah ho hi, chule lamkai ho, Pathen anganse ho jong, chulai mun bouseh hilouvin insung intin uva jong taona imanpi jing diu ahi ti chu tepna kanei nahiuvin. Tunin Doctor Pu kipapi nau vetsahna khut hahbeh na beng ute. Mipi ho ibonchana ding utin, Pathen lhacha Pu Evangelist Thanglensei, aman kikhandohna diuva taona nei ding ahi. Pathen henga taona nei ute. Hallelujah. Hatchungnung ka Pathen u, tuni nikho chan geiya damna phat pha neipeh uva, na thupeh nit le jui thei a, chulai muna ka nampi uva dinga, taokhom jing thei a mi hijat neipuikhom jal un avel in kipa thusei na min theng kan thangvah uvin ahi, Pakai. Hung khom ho jouse ho thah phatthei neiboh uva, na suhhat uva panla jing thei dinga, na panpi jing diuvin na phattheina kan thumpi kit in ahi. Tuni ka kimanchah nau, na mapui hoina le na umpina ka chang uvin, phat mun hin chang ho jouse nangman na dinpi ti ka mu uvin, conduct a pat abonchan na vahchoi lasa ho, adeh in na lhachapu Doctor Hegin jong kidang tah in nangman na mangcha in na dinpi in, ka jah diuva ka nampi diuva pha nasah ho, na thuguh le thugil tampi ama konin ka hin jauvin, ama jal in na min theng kan thangvah uve. Mangcha jing in nang phatthei boh in nang ama jong, ka thuja ho, ka nampi uva ajapha chan a dinga nangman phatthei na boh a, ka nampiu na deilam a kikhelna le lolhinna soh theina dingin jong na phattheina kan thum uvin ahi. Mihem ka hiuvin ka kimanchahna sung uva na lungdei lou um kha nei ngaidam uvin Pakai. Mabana pan ka la jing thei uva, hiche taona mei ka ti khom ho, na maicham ka bel khom te ho, athon in na koi pon, lhagao gal satna le ka nampi uva dinga, ka gal te ho jong tahsa lama, hiche mangcha nangman na tu keh a na suhdai ahi ti ka mu uvin na min theng kan thangvah uve. Gal ka jo thei uva pan ka la jing theina diuvin, helna tha, tahsa, lhagao a nei suhhat uva, ka poimo ho nangman nei dinpi jing uva na chate ho jong Pakai lhasam louva, ma eipui diuvin, ka makho na khut a kahung kivopsah uvin ahi. Tuni nikho a ka kimanchahna te ho hichan neipui nau kipa thusei in ijakai, loupina, choiatna sangpen nangma ka hin pe uve. Ka bonchauva ka nam pumpiu na khut a hung kivopsah in, panpi ngai in huhhingpu Nazareth Jesu min in ka hung taovin ahi. Amen. Pathen in abonchauvin phattheina boh hen.